Dje, p'e komplet'é. Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Loke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Sabor ta kandela dela, Taco Bell tin e ko dominá. I un por kompará, live mas den karnaval. Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes i live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai buske. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Desde dos di mei, Aru Parking ta e bek den servisio pa brinda bo bo parkeo, serka, fásil i sigur, pa solamente dos florin. E proseso di pago ta fásil, hinkando bo dos florin den e mashin òf via e app di Pay.away. Tur vak ku tawa ta gel awoki lo bira blanko, ku mas vak pa hendenan ku limitashon físiko, na estado òf zestig plus, pa asina tur siudadano por gosa di lokual nos Kaya Grandi tin pa ofresé. Aru Parking, serka, fásil i sigur. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Ricibi 20% di descuento riba flank steak, pork collar y pork chop na C-Mart. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Laga nos gradici Dios pa un otro dia y pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Mesora mi kier a corda bo ariba nos restaurantnan. Mi kier a cuminsa na bisa bo cu Red Fish t'ey pa bo. Djaluna Red Fish ta será. E rest di dianan den siman, nan ta habrí te ku dies or di anochi. Ya for di diesunor, bo por pasa kome bo piská fresko, bo mochi di djampou, krokèt di piská, funchi asá ku keshi, sòpi di piská i hopi kos mas ku nan tin pa ofresé bo. Kalkó Crioyo tambe nan tin pa bo na Red Fish cu ta keda na Orange Plaza, number di telefon dos ochenta sesenta i seis sesenta i seis. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan ta habri tur dia cu bo cuminda sabroso pa bo pasa busca y bay cune come den bo auto, come na trabou of come na cas. Pa djesun 95 ya caba bo tin un tayo di cuminda cu aros, batata fresco asá y bo por kies entre pork chop, galiña, carni, abo ta dicidi kico bo ke come, por ehempel awe den Lifen, Aroneis Food Express ta keda. Wendy's ta bende bo salada, baked potato, su sandwichnan sabroso, su galiña hasá, bo por haye combo of tambe bo por haye su so. Pasa drive-thru y restaurant di Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. E ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. Pero durante otro dianan bo por saboriá un bon fried rice sabroso, fried rice, ham fried rice, shrimp fried rice, chicken fried rice, beef fried rice, ham fried rice òf mixed fried rice. Nos ta prepar'é pa bo ku amor, pa bo saboriá i bo por bai ku bo steak a la parilla, kalkó a la parilla, chicken cut small, beef cut small, pork chop, roast chicken Chinese style. Tur e kumindanan sabroso aki bo ta hañ'é na Kowloon Restaurant. Yama nan si bo ke pidi, sinku ocho dos, kuarenta i nuebe, sinkuenta. I e binti trinta, no lubidá, e binti trinta, sabroso. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars, The Grand Fish Seafood Restaurant ta será. Nan tin bo special tur dia i nan ta warda bo pa bo pasa saboriá bo kuminda i bo por yama pidi tambe na dos ochenta, diesinko, diesinko ta nan number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Salada, wrap i su sòpnan. Pan hòrná den Subway mes i tur kos prepará bo dilanti. Bo ta pidi, nan ta pone den bo pan, den bo wrap, salada i bo ta paga i bo ta bai kuné. Òf bo por sinta kome den Subway tambe. Eat fresh, eat healthy. Subway ta ei pa bo awor aki. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan krioyo. Café Marilí, nèt pa nòrt di e retòne di Ponton, sinku ocho tres, unu ocho ocho nuebe. Marina Pirata ta habri seis or di atardi. Anto nan tin un menu sabroso pa bo sinta riba pir i saboriá un dushi kuminda òf un bon five star sup. Djamars nan ta será. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Tur dia loteria, gana plaka ku Aruba su loteria. Katochi! Loto sinku, Mini Mega Plus, tur e weganan aki nan tin. Loto di dia, tambe, Insta Cash, gana plaka mesora, sin ku mester tin sorteo. Tambe Multi X, multipliká bo premionan di katochi i Lucky Tree ku Multi X. Probechá, buska bo loteria awe pa bo tambe gana plaka. Marichi Printing ta warda riba bo. Marichi Printing ta keda na Gasparito. Nan ta print bo shirt pa bo i nan ta borda tambe pechi i shirt. Esei ta e trabou di Marichi Printing ku ta imprenta di shirt di mas moderno na Aruba ku ekiponan nobo nobo eco-friendly. Esei ta Marichi Printing. Sinku ocho seis, ocho nuebe ocho nuebe ta e number di telefon. Nos ta prende loke bo kier, e kantidat ku bo kier, e size ku bo kier i loke ku bo kier riba bo shirt. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Un dushi kofi, un dushi desayuno. Fo'i mainta trempan sheto di mei nos ta ei pa sirbi e pueblo di Aruba prome ku bo bai trabou. Topa un enkuentro spesial ei na nan tambe pa bo papia riba e dia òf kon a bai ku e fin di siman. Esei ta na Eden Garden Coffee House, ku ta keda na Piedra Plat, ku awor aki tin bo lunch pa bo tambe. Djadumingu tambe nos ta habrí pa famia bin kome trankil. Dushi na Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center, kaminda bo por hasi ehersisio, e ta na Cerro Blanco, bira miembro i tene bo kurpa den kondishon i bo kurpa será. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan ta habrí tambe tur dia pa asina bo saboriá bo kumindanan. Hopi kuminda krioyo bo ta haya na Kushina di Tuku na Bubali pariba di Chen. Tur dia te ku dos or di mèrdia nan tin special, sinku, 68, 85, 66. Di djaluna pa djasabra bo special t'ei te ku dos or di mèrdia na Kushina di Tuku na Bubali. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, dilanti Radio Boguia. Nan ta ekspertonan pa tint glas di outo. P'esei mes, bishitá Sha Wilson Moore pa nos tint bo glas di outo, tint bo glas di ofisina, pa wanta e damp kayente pafó pa laga e airco fria mihó. Esei ta na Sha Wilson Moore. Tambe nos tin. Seat cover, nos tin stuurwiel cover. Yama nos awe shete 37 39 39. I mi kier acorda bo mesora Aruba cu na Sha Wilson Moore nos pensionadonan adulto mayor ta haya extra descuento. Bingo Aruba ta tur djadomingo pa bo gana placa. Si, dies wega di bingo ta wordo gana paso tur wega tin un ganador. Tur wega, dies wega tin, bo ta cumpra bo Wega pa dies florin, bo ta haya dies vel, ta dies wega, y bo ta gana placa, ta miles di florin y tur ambiente di famia tur djadomingo di sincor ora bo ta hunga bo bingo Aruba. Pueblo Aruba contento ke tin su bingo di djadomingo cu bingo Aruba. Balashi tapa cora, nos cerbes nacional. Nos lokalnan ta bebé tur dia, nos turistanan ta stim'é. Esei ta nos serbes Balashi tapa kòrá. Sabori'é, e ta baha bon tur momento. Sigur no, bon friu, Balashi tapa kòrá. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta un snack perfekto pa tur momento. E ta bini den diferente smak. Pringles, den su bleki asina aki di karton. Anto, bo bai un gana di kome algu, sabori'é. Hayo bo bleki, kohe un par kome, sabroso. Esei ta potato chips di. Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Usa bateria Duracell pa bo aparatonan. Gianni's Nutrition Center ta kaminda pa bo kumpra bo suplemento pa bo kontrolá bo hormonanan, bo vitaminanan ku ta importante den bida. Tambe bo proteina. Ora bo ta hasi ehersisio, bo ta bo ta bo ta hasi hopi esfuerso, kima hopi kaloria, bo proteinanan ta importante. Bai ser ku nos amigo Alex Cruz na Giannis Nutrition Center, nan ta warda riba bo. Sizzle ta keda na Gloria. Aki ta kaminda bo por saborea bo kuminda, bo lunch for di diesdos or nos ta habri pa sirbi bo kumindanan dushi, chicken wings, breaded fries, grilled skirt steak, Caribbean pasta, shrimp pasta, keshi yená, kumindanan sabroso. Tur esei nos tin pa bo na unda? Na Sizzle ku ta keda na Gloria. Nagico ta kontinuá pasobra nan tin nan kampaña awor aki kaminda ku ora Dios tuma bo ku bo bai sosegá, bo fayesé, bo bo bai trankil. Pasobra bo entiero ta kubrí, bo no ta laga doló di kabes pa ningun hende. P'esei mes bai Nagico, sera bo seguro di entiero. Lucho Towing ta tackle auto, ta yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Nos ta hasi tèstnan di sanger. E resultado ta shen por shento, ya. Pasobra nos ta hasi akreditashon djafó, nan ta bin akreditá nos laboratorio. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino stimá pa nos lokalnan. Wega di jackpot y weganan di mesa y premionan bon pagá. Alde Molen ta kaminda bo bo bai gosa poko. Ambiente dushi tin na Alde Molen. Mi ta invitá bo pasa un rato na Alde Molen. I anochi te ku tres or den siman te ku sinkor wikènt, bo tin bo kushina, ambiente dushi, hopi bon muzik i pasa ratonan agradabel. Footfed di Birkenstock ta keda haya kargamentu nobo di slof, sandalia, sapato konfortabel pa bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard, Birkenstock Store, schuin tegenover di Citgo Boulevard, pabou di Maduro en Sons. Einan ta kaminda ta situá. Esei ta pa bo sapatonan konfortabel. I Backstage tin loke abo mester pa bo manicure, pedicure, massage, facial, etc. Etc. Decha bo kabei, tur esei na Backstage. Footfed i Birkenstock. I tambe ta warda bo 583 35 diesun. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pasa bishita La Moderna. Paña pa hende hòmber, paña pa hende muhé, paña pa adulto, paña pa mucha, sapato pa mucha, kèts, meya, pañanan interior, tambe shimis bunita, faha, sapato, yega serka nos na La Moderna, wayabera, sombré, pèchi. Hopi kos nos tin pa bo na La Moderna. Paso chipi chipi tine e pakus di pueblo di Aruba pa dekadanan largo. Do It Center ta keda na Camacuri, Sabaneta y Super Do It Center na Shaba. Tur dia nan ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba. Pasa bishita nan pa tur loke bo mester pa instalacion di coriente, trabounan di carpinteria, palo tambe nos ta bende. Tuberia tambe nos ta bende, ferf, kwashi, power tool y Super Do It Center na Shaba tin un supermercado cu tin carni, berdura, fruta, comestibles pa bo cas. Esey ta Do It Center y Super Do It Center. Wintun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat, pabou di e kinan na bani Top Car kinan na Rudolf Arendstraat y nan tin tur loke bo mester pa bo cas. Bo mester algo, ba traha un kas, bo mester konan pa bo kas, tayó, fòrki, kònchi sòpi, pa bo restaurant bo mester tayó, materialnan pa bo sirbi hende, kuchú, hermano, delaste un kos pa bo restaurant i na bon preis bo ta haye, kos pa kushiná, weya, panchi. Delaster un kos ku bo mester pa bo restaurant, delaster un kos ku bo mester pa bo kushina, delaster un kos ku bo mester pa bo kas, pa bo baño, muebles pa bo kas i hopi mas. Pa bo kamber, bo kama, bo kashi, bo sèt di komedó. Nos por arma bo kushina, nos por traha un bar pa bo ku quartz stone, granit òf marmer. Tur esei ta parti di e servisio ku bo ta haya na Wing Tun Home Center. Pasa bishitá nos. Nos ta abrí tur dia ku eksepshon di djadumingu. I Les Capuchinas ta keda pabou di Wing Tun. Abrí fo'i mainta ku un sabroso kòfi, un sabroso desayuno. Hopi gustá. Nan tin menu nobo. Nan mes ta traha nan bolo den Les Capuchinas i dan mes nan tin nan kushina nan traha nan bolo pa bo fresko tur dia pa bo saboriá, pa bo bin lunch awor aki na Les Capuchinas tambe. Nos ta warda ariba bo. Um, Kampion Self Service ta korda bo ku nan tin pargo, nan tin piská fresku tur dia. Filet di tuna nan tine, tuna steak. Nan tin wan steak ku kabes pa sòpi. Nan tin piská kòrá na mochi. Nan tin pikuda! Mochi di pikuda den su sako, bròder. Bai Kampion bai buska di bo. Nan ta warda bo awo. Bai mesora bai buska bo piská aya na Kampion. Aruba no lubida ariba un kuaren un bintisinku number un bintisinku esaki ta e number di nos grandinan e number di pa adulto mayor kaminda bo por yama un bintisinku kombersá un rato si bo ta sinti bo mes bo so komo adulto mayor i tambe bo ta yasa unda tin aktividat pa nos adultonan mayor esei ta un bintisinku Aruba tambe mi kier akorda bo Ariba Simart cu tin hopi descuento den e tempo aki. Hopi descuento. Bo paña descuento riba carni, riba beleg, di biaha riba e parti di bolo, bakery, hopi cos. Nan tin panaderia, nan tin carniceria, nan tin un seccion di bende conan di pisca tambe, seafood, nan tin comestiblenan a bon prijs. Parti ariba bo por haya bo desayuno of mainta caba bo bin lunch tambe. Awor aki na Simar tambe na e parti ariba dushi kuminda, hopi bon komentario. Bo ta den un lugar ku ta bende paña ariba, bo ta den un sekshon ku ta bende konan eléktriko. Tur esaki bo por haya na Simar. E supermerkado di mas grandi, mas espasioso na Aruba i bo ta shòp trankil aya na Simar. Tambe mi kier akorda bo ariba Aruparking, pasobra awor aki. Bo tin bo vak blanco, tur vak geel a bira blanco y bo tin bo lugar pa para. Y mi ta mira cu hendenan ta bin playa, nan tin e lugar pa para, pa nan bay cumpra nan cosnan cu nan ke, nan ta pone nan placa y cla bo ta. Esey ta cu Aruparking cu tey. Aruparking ta 12 or mas 34 minuut. Un saludo cordial, bon tardi, bon tardi, bon bini den nos edicion di Enfoke pa awe, ora cu ya caba nos djaranson. Nos a riba e ultimo dia di e luna di mei. Awe ta 31 di mei 2023 y awe ta dia pa nos um, um, yama bo bon tardi. Nos lo tin cobertura aki directamente for di lo ultimo cu a sucede riba nos isla Aruba for di unda cu nos ta transmitiendo Enfoke awe, pero tambe nos tin informacion y lo ultimo sucediendo entre ayer cu awe for di Kekkerland, einan for di Den Haag, Hulanda. Bo tin un bista den e momentonan aki live for di Hulanda. Esaki ta for di e oficina principal di Prome Ministro Mark Rutte. Einan na Den Haag, Hulanda. Nos coleganan Nelson Speed Andrade y Marco Espinosa ta for di Hulanda. Y tambe nos tin cobertura awe for di Miami, Florida. For di nos oficina di 24 ora na Miami. Bo tin un imagen caba di E meneer de directeur pa rainan señor Mark Benson Dens ta para kla den bullpen. Kom bai ruman. Kla pa um, ranka sali for di e bista ku nos ta mira. Laga nos pueblo mira tambe, Benny. Pa, pa e bista ku nos tin for di e, e oficina di 24 ora for di Miami, Florida. Se ta aki rato ku Mark Benson Dens. Nos ke, nos ke splika bo si na kuminsamentu kaba di nos informenan, nos ke yama pabien na esnan ku a kumpli aña awe, pasobra awe ta dia di salu ku bolo, manera ta bisa. Mi pone kinan today pa mi wak, pa mi mi papia kos di ayera, wak mi agenda awe di esnan ku a cumpli un aña mas di bida awe y nos ta mira cu, bon, pa cuminsa mi kier a manda un palabra di pabien masha special awe na un gran amiga di mi, Joanne Mo Arends. Joa awe ta cumpli un aña mas di bida, esey ta e gerente di mercadeo di aviacion, e otro, e otro. Di Aruba Airport Authority NV y e ta haña e palabra di pabien awe di su casá Christine, di su mama señora Laren, su tata Roland Rolly y su ruman su rumannan Chris y tambe Jonathan. Sin lubida su tanchi stimá tanchi Carol tambe ta felicita Joa awe y claro awe ta na Santo Domingo ki men tin celebracion si no nos lo bay riba Linear Park Serka su tata Roland pa un salu ku bolo, pero si ku ward'é bini un fin di siman pa asina nos selebrá e su fecha natal. Masha masha pabien ruman awe riba bo dia, un aña mas di bida. Mas yòn bo ta bira no ori. Tambe nos ke bisa bo ku ayera nochi a sosodé algo peculiar. Era nochi esnan di douane y di polis di na aeropuerto a detené un persona, un meneer cu un suma, un bulto di placa. No ta comprende mucho bon si tabata saliendo of yegando, pero en todo caso Jessid Marin Torres nan gare cu bulto di placa den maleta. Por lo menos un tipo a kere cu ta asina asina por a bypass autoridad na Aruba. Djamarsa tardi personal di aduana staciona na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix a canta bingo ora cu a topa cu un cantidad grandi di placa den maleta di un pasahero hoben. Den su maleta a topa cu. Mas di diesinco mil euro cash y mas di 10,000 dollar cash, segun informacion cu nos a ricibi. E duaneronan a pasa basta rato ta conta placa den aeropuerto como si fuera poco. Jacid Marin Torres tabata tabatin boshi placa di Turkia tambe riba dje. El a kere cu ta asina facil taba drenta cu boshi placa Aruba sin cu autoridad lo capte. Afpak tin di husticia, pues polis, Douane, RST tur den afwachting di belasting a presenta na aeropuerto y a confisca tanto e maletanan como tambe e placa. Na warda di recherche na Wayaca e proceso di interrogacion lo continua of a continua. E no ta e prome biaha cu e tiponan asina ki ta purba burla di autoridad. Djamas a tardi un biaha mas a demostra cu si bo faya, Bo ta haña. I den e kasonan aki, ora ku nan detené bo esaki, nan ta kita e plaka fe bo i e chèns ta hopi grandi ku bo no ta haña e plaka bèk tampoko. Esei ta e parti mas fastioso den esaki, ke men bo ta pèrdè e suma di plaka ku bo a keda sin deklará. Hopi biaha nan ta bisa na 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 bai Merka por ehèmpel, nan ta bisa bo. Bo tin mas ku 10,000 dòler? Anto bo ta bisa si òf nò. Pero ta importante pa bo deklará. Un bia esnan di duana merikano splika mi ku no tin problema si bo ke bai ku 100,000 dòler òf si bo ke bai ku 15,000 dòler òf bo ke bai ku un mion dòler mes den efektivo. E ta pa bo deklar'é. Bo tin ku yega duana i deklará, bisa ey mi ta biahando ku mas di 10,000 dòler cash, no riba bo credit card, no riba bo kuenta di banko, E mester ta efectivo y bo tin cu bisa dicon bo declar'é. Mi ta bay pa mi mi cumpra un auto, of mi ta bay cumpra un motor, of mi ta bay cumpra un pieza, of mi ta cumpra un e ultimo computer, of mi tin un par di telefon celular pa bay cumpra. Bo tin cu dis declar'é, bo ta yena bo papel y no tin problema. E problema ta si bo purba biaha cu tanto placa efectivo sin declar'é. Anto ora nan ta kit'é fe bo, nan ta persigui bo, bo paga multa, bo bay cera, etcetera, si nan por Kore un liña di kiko pa kiko e plaka ta. Pasobra biaha e por ta plaka sushi tambe, por ta plaka labá, por ta plaka di droga, por ta plaka ku ta prosedente di aktonan kriminal. Ke men tur esei tin i esei ta e parti ku e departamento òf e grupo ku ta konosí bou di e nòmber Afpak Team, nan ta kita kos di hende, nan ta aktivá mesora i ta aktivá delastro un lus kòrá den e dashboard tambe. Pasobra dor ku ta Afpak Team. No ta solamente polis, pero polisnan di FIOD, esta esnan di departamento di impuesto, nan bai check si bo a paga belasting of un bo mes sa. Y nan ta mira ki placa bo nan a make, men no hinca bo den guera ki hende ni paso ta problema so esey por bira. Esey ta ayera den oranan di anochi ora cu a a pone man riba. E meneer aki el a detené. Tambe ayera a menshoná for di ayera kaba ta buskando un señora turista aparentemente merikano ku a bin Aruba i nan el a hòrta den un hoyeria. Kamara di seguridat a gar'é i nan a kuminsá pone riba Facebook, riba retnan sosial pa buska e e señora aki pa por Den e kaso aki gar'é i nan no a logra gar'é, en todo kaso no mesora ayera, anke ku atrobe nos a mir'é ta kore tur kaminda riba riba retnan sosial i nos tin e potrèt akinan tambe pa bosnan mira, e ta nan ta bisa akinan ku E señora lo yama Elia Scaling y el a horta na e na Kevin Jewelers cu ta situa di den Divi Phoenix Hotel. Nan tin riba camera a envolvi cuerpo policial, recherche tur pa busca e persona aki. Hasta nan a pone un un recompensa di 1500 dollar pa esun cu por logra yuda pa asina polis por gara E sospechoso aki, pues mi ta kere ku loke kila hòrta den hoyeria mester bal hopi sèn pa nan a pone mil sinkushen dòler di rekompensa. Pero en todo kaso e señora a bai purba subi avion awe bai Merka i atrobe meskos ku ayera asina fásil e kosnan no ta bai na Aruba. Pasobra asina bo pasa bo pasport ku nan mira bo nòmber ta pòp pòp. Anteori mesora ta sendo luz kora bisa hustisia ta buskando e persona aki, nan a detene i nan a bai kuné un rato na warda di recherche na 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 Guayaca i despues tambe el a keda deteni pendiente e kaso aki. Un turista ku a bin Ya, tur hende ku yega Aruba ta bin ku un bon intencion obviamente, esaki ta un di nan ku a bin i den e proceso el a drenta un joyeria i e lo a bai ku joya sin paga, si mi por usa e palabra asina bunita, i awoki tin investigacion andando kontra e persona aki. Pues nos ta keda pendiente pa mas informacion ku lo sigui drenta probablemente durante nos Noticiero mes. A bira 12 or mas 42 minuut aki nan den studio di Enfoke. Manera mi a bisa bo, nos tin cobertura awe for di Den Haag, pero tambe nos tin cobertura awe for di Miami, Florida, y nan na Merca. Nos colega Mark Benson Dens tabata ayera durante un wega particular caminda cu Aruba a forma parti esencial dje wega aki deportivo. Mark, contami, con ta bayendo? Adelante. Bon, bon tardi Patrick y tambe un bon tardi na tur oyentenan di Enfoke. Akinan ta hopi bon. Ayera nos tabata na e Miami Loan Depot Stadium, stadion masha grandi mes. Pasinda aki mira un wega particular na unda cu e team di San Diego Padres, na unda cu nos astro orguyo Xander Bogaerts ta hunga. E team aki tabata akinan na Miami, na unda cu nan tin tres wega programa. E prome tuma luga ayera. Nan tin un programa awe y tambe uno mañan prome cu nan sigui pa nan siguiente weganan. Lined into center field, a base hit for Bogaerts. And up to second base goes Soto. He'll stop there. Aruba, Nos radar periodistico a trece nos awe n'e Loan Depot Park akidanan na Miami, pasobra cu awe na Miami nos tin un invitado special. San Diego Padres ta hungando y naturalmente Xander Bogaerts tambe ta riba e line-up awe y p'esey nos ta ey pa nos hende ki nos mira cu nos mesun wowo kico ta bay pasa awe den e wega. E team di Padres tin tres wega prepara, awe, mayan y tambe djaweps, pa asina despues nan por sigui pa nan siguiente wega. Mester bisa cu e ultimo luna aki di mei no tabata e luna di mas miho pa Xander ni tampoco p'e team, pero e speransa ta ey cu nan ta get things back in order y asina ki sigui Ku loke ta trata e bon prestashon. Djasabra ultimo Sander no por a hunga, e ta tin problema ku su pols, pero awe e lo ta hungando akinanan na Miami. Nos experiencia a cuminsa dje forma aki, despues dor di a pasa dor di seguridad, nos a drenta e Loan Depot Park Stadium. E stadion aki ta un stadion ultramoderno, e cas di Miami Marlins, cu a costa alrededor di 550 miyon dollar. Parti paden tin diferente opcion cu bo por cumpra cuminda. Despues di a mustra siguridat unda eksaktamente nos ta ubiká pa nos asiento, el a guia nos pa nos yega na e visitor section. Esaki ta e área ku personanan ku ta faboresé e tim kontrario ta sinta pa asina ki nan wak e wega. Nos mester bisa ku nos a topa vários arubiano tambe ku nan bandera i nos a logra di kombersá ku algun di nan tambe. Pero promé ku esei, un recap di e wega cual sigur a caba den un forma positivo na unda San Diego Padres a gana e team di Marlins 9-4 y nos astro Arubiano Xander Bogaerts a haci un bon papel na unda cu un di su swingnan a logra di laga varios hungador yega safe na base y score. Into center field, a base hit for Bogaerts, and up to second base goes Soto. He'll stop there. And the Padres have something going here with two down in the first inning. No problem that swing, just taking him right back up the middle. Rougned Odor is coming up, and he has been hot the last week. Now sharply hit to third. It'll be Kim to second for one, on to first for two. So a huge double play there for Ryan Weathers. And the Padres have taken a lead in the top of the ninth. Xander Bogaerts coming up with a big base hit. To four. What do you know? Another knock with runners in scoring position. Bogey with two strikes, shortened up on his stroke. Just batted it, playing pepper right up the middle, which seemed to be what he was trying to do the entire time. Scoring position. Carpenter takes a rip, lines it into right field. That's going to get down and head to the corner. That'll score Bogaerts and Odor, and the Padres have taken an 8-4 lead. Un di Arubianonan cu nos a topa y a logra combersa cu ne ta famia Oduber. Well, e ta tremendo, pasobra ta un bon wega kuminsamentu, e ta ta hopi om en om, hopi even, pero ya, desde na ultimo nan a bai ariba y e ta ta hopi great ku Xander ta esun ku a dal e kareda pa empuha pa kuminsá full e rally eigenlijk pa nan sigui bai ariba. No, awolo, mi tin, di chikitu semper nos a ta bin Miami, anto eigenlijk sea si mi ku ta fanatiko di nan, pero di Xander nos a ki bin bia pasá tambe ku el a bin ku Boston tambe, nos a bin wak serie tambe, dus e ta great tòg pa semper bin wak e apoy'é. Señor Horacio Oduber ta un comerciante respetá riba e isla di Aruba cu tin no menos cu 89 aña y ta un fanatico grandi di beisbol y di Sander y el a conta nos con e wega Sí, bai e p'e. tabata hopi tight tight te na final y boso mi ta contento pa Sander cu el a empuha e careda el di bai ariba di biaha paso e ta tin mi a comprende cu e ta tin algo na su pols cu e no por a swing bon pero awe el a dal dos hit y ami ta un fanatico di Sander. Ma wak Sander hunga na Las Viegas dia el a bai pa e prome biaha pa Juego di Estrellas di Hall of Fame. Ma wak na San Diego, dus mi tin hopi record di Sander y pa mi Sander no tin otro. Di e forma aki, binticuatrohora.com su USA Desk a presenta bo otro cobertura for di Miami e wega di Padres versus Marlins cu Sander Bogaerts. Pa 24 Ora Miami ami ta Mark Benson Dance. Nos lo keda pendiente pa Mark Benson Dance for di Miami, Florida. Nos no, den ultimo parti, despues di su cobertura, nos no scucha su stem mas. Pero en todo caso, Mark tabata hunto cu um, señor Horacio Oduber um, y nan, na, of, tata, Horacio Oduber ta un di e Rubianonan presente den tribuna pa apoya uh, Xander Bogaerts. Caminda cu tin Rubiano cu ta score, bo por conta cu 24ora.com ta presente manera bolo preto na bruid, pa asina duna cobertura na e parti aki na locual cu ta sosodiendo y y nos ta contento pa e parti aki. Ayer den oranan di atardi aki na Aruba um, a tuma lugar un reunion na e centro di nos grandinan cu ta cay bao di Saba, esun na San Nicolas. Um, Par di dia caba nos a comprende cu e sindicato ta purbando di tur forma pa por papia cu e director di Saba, señor Remo Kok, pa por yega na acuerdonan cune, specialmente pa loke ta e situacion bou di e trahadornan. Tin dos scenario na e momento cu tin Saba. Bo tin un guera entre Saba y minister of gobierno y den e caso aki minister Ursell Arends a comprende O gobierno y tambe instancianan ta buscando pa bin un intermediacion entre e fundacion y gobierno. Lo tin personanan cu nan a acerca pa por hiba of hunga e rol di intermediador pa trece partidonan hunto. Esey no ta asina leu ainda, pero nos ta spera cu pronto esey bin, pasobra gobierno de facto no tin nada di bisa den Saba. Bo ta comprende? Pasobra e ta un stichting, e ta un fundacion. Ta mescos cu SCOA, mescos cu otronan. Pero Saba ta depende di gobierno. Anto e ricibi un guera entre Saba cu gobierno, probablemente esun cu sigur ta bay sali victima ta e pashentnan of e clientenan, si bo ke yama asina. Y den e proceso e trahadornan tambe. Y den e caso aki ayer e sindicato tabata presente einan na San Nicolas y despues di e reunion cu nos no tabata paden pero nos tabata pafó, despues di e reunion nos tabata y nos a haña un prome reaccion di e sindicato riba con a bay cu e reunion entre trahadornan di Saba y gerencia di e fundacion. For di trahadornan nos a wordo informa cu awe e Raad of e Hunta di Supervision lo ta aki na na Saba pa un encuentro cu nan, locual cu nos ta haya un encuentro perfecto pasobra e trahadornan aki merece informacion y claridad di kico ta pasando. Di otro banda e ta asina cu e pakico e trahadornan a insisti pa nos yega aki nan ta pa motibo cu for di siman pasa tin un decision di trahadornan pa nos entrega un karta na e Hunta di Supervishon ku un kantidat di preokupashonnan ku nan tin, mustrando ku nan tin deskonfiansa ariba e maneho ku ta wòrdu hibá na Saba. Nos a purba hasi e kontakto, nos a papia ku e presidente riba e ku e nos ta deseá di hasi esaki, nos ta deseá di hasi un sita ki dia i na unda nos por entregá e karta. Di siman pasá nos no haña reakshon, nos a manda mail tambe riba esaki, apesar ku el a bisa ku no ta un ningun problema. Nos a mustr'é tambe ku nos intenshon ta simplemente tantu pidi Saba komo gobièrnu pa partidonan fria kabes i buska manera pa na bienestar di e di nos grandinan i pero tambe e kuido di nos grandi, pero huntu ku esaki eksistensia di e Fundashon Saba pa partidonan por sinta na mesa, dialogá i yega manera nan ta bisa na un solushon pa e impase ku ta den e momentonan aki. Tambe di esaki nos a pidi nan, nos a mustra nan ku no ta deseo di trahadornan pa ta memei di e problematica. Nan sa ku tarde temprano ku si no tin solushon e problema aki lo bira grandi i por tin konsekuensia pa nan kupo di trabou. Sigur despues di ku tabatin un entrevista na unda ku den e entrevista ta wòrdu bisá ku dado kaso ku e problema aki kontinuá i no tin supsidio, E ora eynana manera ta bisa lo mester bay over na sera un cas. Y esaki a preocupa e trahadornan, principalmente e grupo akinan di Centro di nos di nos grandinan. Y e ora eynanan e a basa riba esaki e trahadornan a pidi un carta. Pero tambe tin e hecho cu despues di a warda hopi largo ariba e resultado di e documentenonderzoek cu gobierno laga haci esta pa indica Si a paga e rechttrekking si of no unda e fondo ta. Nos por bisti ku e esaki no a solushoná e problema di e rechttrekking ku e trahadornan ta wardando añanan riba e pago di esaki. I teniendo kuenta ku Saba ta bisa un kos, nan no a risibí e plaka, gobièrnu di su banda ta insistí ku si a duna sufisiente supsidio, fondo pa por paga e pago aki. Por bisa e trahadónan a keda meimei, pasobra na final nan no a risibí e pago di e rechttrekking aki. I den kuadro di esaki tambe nos ta pisa nan e orinan pa buska un solushon, ken si a haya plaka, ken no, anto e ora einanan pa e ora nos sa e ora unda e trahadó por sigui ku su lucha pa risibí e plaka aki ku ta un parti retroaktivo ku nan tin meresé, ku nan tin e derecho riba djele. Na tin un desconfiansa, tin hopi informacionnan cu a bin dilanti, nos no a ponele den carta si, mi tin cu bisa cu nan tin desconfiansa p'e hecho cu si na opinion di trahadornan Saba ta wordo dirigi of ta wordo maneha pa un dos persona solamente, cu por ta bon pero e manera ta bisa mester duna tin dunamento di cuenta si naturalmente pa esaki, pero hunto cu esaki di acuerdo cu e trahadornan e hecho cu. Gobierno ta indica cu e placa a bay y no tin claridad pa esaki y nan no ta ricibi e pago corespondiente, ta trece crea hopi duda cerca nan. E hecho tambe cu ya comienzo di aña mester a core bin gobierno bay pidi placa pa e bashi premi y awoki atrobe mester a bolbe bay busca manera pa gobierno garantisa e placa di subsidio. Entonces ta bisa ok con esaki tin cu bay djobo padilanti pasobra na augustus atrobe tin E tema di reparatiepremie, na na november e tema di gelijk bedrag. Dus ke men, nos por keda bai bin asina. Mester bin un claridad. Cuanto subsidio Saba tin derecho riba dje, si e ta bai haye y si ta berdad gobierno ta pone condicionnan, si ta cumpli cu nan si of no. En todo caso e ta bai cu te dos partidonan ey mester discuti y yega na un solucion pa garantisa cu derechonan di trahadornan ta wordo cumpli cu nele, ta cu ta garantisa existencia di Saba y entre otro e. E kas akinanan i manera ta bisa pa garantisá ku Aruba, ku pais Aruba ta ta disponé di un maneho di nos grandinan unda ku nan por manera ta bisa ya nos tur ora nos yega na e edat ei por konta ku un servisio i un kuido na un manera manera ta bisa responsabel i ku ta di akuerdo ku e manera ta bisa e derecho ku kada siudadano tin. Esei pues ta señora Magali Brito, ta presidente of secretario general di den e caso aki SEPA, Sindicato di Empleadonan Publico y Priva di Aruba. Nos ta haña si for di algun empleado ta bisa nos en todo caso cu no tabatin rechttrekking si ainda, pues cu cu nan ta insisti cu contrario na loke e forma cu nan ta biniendo padilanti asof cu nan a haña parti di e nan loke nan tin derecho riba dje bek, e trahadornan ta insisti cu e cos no ta asina of no a sosode ainda, pues pendiente pa e parti aki. Ban mira si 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 kon lihé por yega na un yam'é un solushon pa evitá mas di e eskalashon aki. Paso asina e kos ta keda bai bin bai bin i i i i echo ta ku e trahadónan ta sinti ku tardi òf trempan e koki por bira un problema. Mi ta mira kòrda ku poko dia ei mi ta mira riba e E pagina di Facebook di Minister Ursula Arends e ta pone, Gobierno di Aruba ta duna subsidio pa cama na Saba conforme un landsbesluit. Den e di tres rij por mira e subsidio a wordo paga. Pa 2023 nan ta propone pa atende cu 200 cama cu un subsidio di 9928 florin pa cama, cu un subida di 8% of negativo 8%, mester bin transparencia na con kier aloca e fondonan aki. Pa es motibo nos ta di acuerdo cu e persoonsgebonden subsidie cu ta basa e subsidio pa cama riba e categoria di zorg zorgzwaarte, aumenta gasto sin tin un bista den e plan di ta contra maneho di gobierno y no ta un forma optimal pa reparti fondo cu mester bay den cuido di nos adultonan mayor. Asina e. E mandatario a a skibi, um, pero ta ripará ku i esei mi ke bisa tambe no ku awendia kosnan a kambia hopi. Hende ta pone ko, minister ta pone ko riba Facebook i públiko ta ta komentá mesora, ma al estilo sin miedo i ta mustra e minister ku bo sa loke bo ta bisa eventualmente mi no ta di akuerdo kuné òf CQ kisas no ta ni bèrdat. I mi a mira ku un di esunnan ku tabata a komentá mesora riba loke e minister a skibi tabata entre otro e e presidente di e sindikato di di ABV, dus no sepa ABV Gina Maduro ku ta sindikato di un kantidat di trahadornan ku ta traha na hospital, ku ta traha na na Saba tambe, pero tambe na Respaldo, na Imsan. Dus tin un diskushon i mi ta kòrda ku e sindikalista a splika den su komentario ku e ta sinti ku mas bien e minister òf e minister nobo aki, Ursula Arends, lo no ta dominá òf no ta komprondé e. e materia. Dus aki ta un di e diskushonnan ku a tuma nota di dje, pero ban mira kon lo sigui. Echo ta ku tin un diskushon, no ta tur hende ta di akuerdo ku e forma i asina mester bin un un pa yega na algu. Mi a komprondé ku ta buskando manera pa papia ku ku mas hende of pa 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 tin un ku tin un persona pa intermediá, ban spera ku nos por yega na algu. Por ehèmpel, nan ta bisa Saba no a haña e tres mion. Is de konklusie van Directie Financiën niet juist. Pero tambe tin un karta di Seibos ku ta indiká tambe ku Saba nunka a risibí e tres mion ku Directie Financiën nunka por a prueba te ku awe ku Saba lo a risibí tres mion florin. Awo. Den e kaso aki e minister ta bisa ku Saba a haña tres miyon di rechttrekking di e empleadonan di Saba ku a subi pa nivo tres. Esaki no ta korekto. Saba nunka a haña e suma aki i bo sa ora bo ta papia di shen florin òf trinta florin por ta manda bo trinta florin pero bo no a ripará ku manda be. Pero ora gobièrnu bisa manda duna bo tres miyon florin, i men ta tres ku seis seros atras, ta imposibel ku por bisa Mi no hañ'é òf mi a hañ'é. Ke men un kaminda bo mester por prueba riba bo kuenta di banko ku tin tres miyon a drenta òf el a sali fe Directie Financiën subi i i pasa riba e kuenta di e e fundashon Saba. O Saba ta bisa mi no hañ'é, gobièrnu ta bisa m'a hañ'é. Awor unda e tres miyon ei a bai? El a pèrdè un kaminda. Nos ta spera nan por hañ'é si den e proseso masha masha lihé mes. Mientras tanto mi ta mira ku nos tin kontakto kaba ku Den Haag, Hulanda i nan tin reunionnan tumando lugar den e ultimo dianan aki for di segun mi djaluna kaba kuminsá reunionnan einan na Hulanda. Nos tin un delegashon di komo diesdos, sinta diestres parlamentario di tur frakshon di Aruba ta presente pa reunionnan interparlamentario EPCO. Dos be pa aña ta tuma lugar reunion interparlamentario kaminda Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda ta presente. Dor di covid esaki pandemia esaki a bai via video conference etc. Pero e aña aki atrobe nan ta den full fledge un bes na kuminsamentu di aña segun mi ta na un di e islanan i na mitad di aña na juni e ta tuma lugar na Hulanda i e biaha aki atrobe e ta na Hulanda. I klaro asina ku tin reunionnan andando i kaminda ku tin delegashon di Aruba presente anos tambe ta ei ora pa duna kobertura na e parti aki. Nelson Speed Andrade ta pará pafó di e ofisina di Mark Rutte einan na Den Haag. Nos ta pendiente pa asina nos por duna e pase pa pa Hulanda pa asina nos haña e kobertura aki i tambe nos skucha kon a bai ku e parlamentarionan. Speed ta papia ku algun persona einan ke men nos tene di nan tambe kon Kon a bai of kon ta bayendo, reunion lo kontinuá durante dina aki te ku djaluna próksimo. Speed konta mi, kon ta bani Den Haag i nan na Kikkerland? Marco. Hopi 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 bon mes kos ta bayendo hopi bon aki na Hulanda Patrick i reunionnan awe nos a kuminsá ku enkuentronan tripartit. Pero prome ku mi bai na e parti aki, Patrick, laga mi djis un rato algun kos, desaroyonan ku ta tumando lugá na Aruba ku ta importante tambe pa e pueblo sa. Por ehèmpel, e imágennan ku mi ta mustra bo na e momentunan aki ta imágennan di sushi, Patrick. Ta poko dia pasá nos a pasa den i riba bintikuater ora i tambe den Enfoke kon hendenan ta tira sushi patras di e área di Fiostraat, patras di Royal Funeral Home. Poko patras ei Casa di Pueblo, un hanchi ku tin detrasnan, hendenan ta tira sushi i mester bisa ku e personal di Bureau City Inspector a manda un plug kompleto pa bai hasi limpiesa na e sitio aki. Nan a hasi full un limpiesa, Patrick. Nan a laga e luga limpi limpi. Nan a lanta auto ku a wordo kima etc. Bai kuné for di e sitio. Awel, awe. Laga mi bisa bo, nos tin imagennan y colega Benny Lee, check imagennan cu bo manda bo ultimo kinan, pero wide screen pasobra mi ta mira cu loke bo ta bo ta hopi gezoom, juist Benny, asina mes, y mester bisa cu loke bo mira awe den e dianan aki, awe mayoria marduga, wak con nan a yena e lugar aki pa tapa di sushi trobe, bo ta kere normal? Imposibel con e hendenan aki por ta. yena e área ku sushi despues ku dos siman pasá, si mi no ta herá, e personal Bureau City Specter a manda nan hendenan a hasi un limpiesa kompleto, bai ku outo kimá, bai ku tur sushi, lanta masha hopi sushi, e tabata práktikamente un dump, e tabata un molèster pa e habitantenan ku ta mira kon nan área ta wòrdu sushá. I awe asina ke ta awe. Potrèt a saká awor ei. Potrèt a saká un rato pasá i ke wòrdu mandá pa nos, pa nos por trese pa e komunidat di Aruba. Ami no sa mas kon pa atendé ku e tipo di hendenan aki. Mi ta yama nan nos hendenan ku porkonan humano, ku tin un par na Aruba ku ta benta stof, stul, sushi, rama, delas un ko e lugá ta birando un dump atrobe pa tra. I mester pone camera pa asina capta e hendenan aki ki ora cu ta di dia sea marduga anochi den dia pa asina nos mustra e pueblo kende ta esnan cu ta cometiendo e tipo di actonan aki cu no ta bon pa nos isla. Pa loke ta otro situacion tambe Patrick un rato pasa na aeropuerto di Aruba a pone man ariba un persona. Tambe nos tin potret di e persona aki. E persona aki ta un hende muhé a drenta un joyeria na Aruba. Anto den e proceso el a bai cu un prenda masha masha caro me. El a horta. No ta cuestion cu el a bai cune accidentalmente. El a bin wak prenda, el a wak joyas y el a bai cune y sali bai sin paga. Anto ora cu a falta di e prenda aki a dicidi di bai studia e camara y a capta Kon e señora aki, kon e muhé aki a bai ku nele? Awèl, su libertat no tabata pa largu tempu, pasobra na momentu ku nan a detektá kende e ta, mesora nan a bai na e hotèl. Shon a check out mesora, si mi no ta herá, a hasi el a book via Airbnb i nan a kuminsá buska su drechi, pero el a disparsé riba Aruba. Pero na aeropuerto Un rato pasá, na momento ku kier a bandoná Aruba, nan a tira man riba dje. Esaki ta su imágennan pa nos mustra Aruba kende e persona aki ta. Tambe mester bisa ku ayera na aeropuerto tambe a tira man ariba un persona nashonalidat kolombiano. El a kaba di yega for di Colombia. Yegando Aruba, el a bin ku un maletin pa tapa. Parti placa. Di unda e placa ta procedente, nos no sa. E ta biba na Aruba si. Nos tin imagennan dje esey tambe cu nos tin mustra bo den e proximo rato. Y nos tabata na aeropuerto na momento cu el a keda deteni y for di informacion cu nos a haya for di seno policial, nos haya informacion for di seno policial, ta cu e lo, nan a lo agar'é via Ministerio Publico. Nos haya informacion cu. A haye cu mas o menos riba 10,000 dollar y riba 15,000 euro. Ke men mas cu 10,000 dollar, mas cu 15,000 euro. Check imagennan, e ta riba nos imagennan di binticuater ora. Nos colega Benny ta pone imagennan pa mi, djayera caba anochi e ta poni. Nos ke mustra esnan cu ta sigui. Enfoke den oranan di merdia akinan, nan a haye tambe ku un kandidat kandidat plaka, un suma basta haltu di plaka for di Turkia. Nos ta pendiente pa imagennan, Benny, dame un chèns por fabor. I esaki ta e personal di AFPAC Team. AFPAC Team ta esun ku a wòrdu aktivá via Ministerio Públiko i asina Via via di nan tambe nos a haya e informacion ora cu nan a pone man ariba e homber aki di nacionalidad Colombiano cu a yega Aruba cu un suma cuantioso di dollar y tambe euro y tambe placa di Turkia y el a caba yega for di Colombia y awor cu mester duna cuenta. A mustra di unda e plaka aki ta procedente, e kier a pas'é den un tas sin declara, pero ora cu el a pas'é den e mashin scanner di douane, eynan a mira e suma, e stapelnan di plaka y ora bay conta a resulta cu ta plaka di e suma cu bo no mag di hiba un cantidad grandi asina y nan a tira man riba dje. Awor ta bay duna cuenta na nos amigonan di APA-team. Ku a hib'ele tene será pendiente pa duna kuenta riba e suma di plaka ku el a yega kuné Aruba. Di unda e plaka ta prosedente, el lo tin ku bay splika. Pero mester bisa ku e kontrolnan aki di parti duana ta kontinuá. Algun dia pasá mes ta masha hopi hende tambe nan a tira man riba djele ora ku nan a yega Aruba pa Soul Beach Music Festival. Nan a tira man ariba diferente hende ku a yega Aruba ku masha hopi droga. Nan ta bin kargá ku marihuana pa bin gosa di e isla ora ku duana tira 100% kontrol ariba e hendenan ku a yega. Semper bo ta mira ku ora viahenan ta bin di Merka, nan bo ta mira duana para banda di pariba i nan ta duna nan un special treatment. Nan no ta pasa nan maleta manera nan ta hasi ku e yuna di tera. Anto e ora ei, awor ku nan disidi no, nos ta bai kontrolá E grupo aki tambe ku yega na Aruba i bingo! A resultá ku masha hopi di nan nan a haya nan ku den posishon di droga yegando Aruba i a pèrdè esaki, probablemente nan lo haya multa tambe i mi no sa si tin algun di nan ku por a bai será pa motibu di yega Aruba ku droga, den e kaso aki ku ta un algu ilegal. Pa loke ta e asuntu aki mes for di Hulanda, Patrick, awe, manera nos a bisa kaba, ta reunion tripartit kaminda Aruba, Kòrsou, Sint Maarten ta sinta i ta fiha temanan, fiha puntonan ku nan lo bai atendé den e reunion di IPCO ku mañan dos or ta ranka sali, un or i mei, dos or e ta ranka sali i djeinan lo ku un front, ku un kara e Tres paisnan, islanan, den e kaso aki Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, e parti karibense hulandes lo presentá nan puntonan i asina trata di regla loke nan kier huntu ku pa nan ta algu di interes. Por ehèmpel, enseñansa. Atrobe pa di un miyon biaha Patrick e geschele regeling ta bin riba mesa. Foi tempo di avp caba, foi tempo di Baba Herdé caba y prome cu esey caba nan ta atendiendo geschele regeling. Prome cu avp sinta, foi tempo di mep bin ariba, geschelen regeling tabata un tema di cu ta wordo discuti pero Hulanda, gobierno di Hulanda cada biaha ta hinca tur e islanan aki den nan saco. Aparentemente awe. Awe mi ta kere ku e parlamento hulandes lo ta pará huntu ku nan, òf den pasado lo a bisa ku nan ta pará huntu ku nan, pero ta gobièrnu di Hulanda disidí si e geschilregeling aki ta wòrdu aseptá si o no, pasobra ounke bo ta bisa ku parlamento ta. Dirigí gobierno Sta pendiente pa e internet mi ta kere a bira slow of a kai un tiki, entonces consecuentemente nos ta mira ku of nos ta skucha ori ku e zonido ta bira malo, ke men nos ta pendiente pa Marco por drecha e parti aki pues di e zonido y tambe cu nos por drecha internet mas bien pa asina nos por sigui e cobertura for di Hulanda. Speed awo si bo ta ey laga nos sigui ke parti aki. Ok Patrick, manera mi ta bisa bo atrobe nos e geschil ta un tema cu nan ta bay purba atende. Enseñansa tambe e parti e problema di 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 buelonan ku ta falta entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru pasobra ki ora bo yega vuelonan ta yen no tin vuelo ta un avion di diesinko binti hende kada biaha ta bai entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru sierto temporada bo no ta haya vuelo mes bo tin ku wara un siman pa bo por yega Aruba, Kòrsou, Boneiru ke men nos tin un problema ku e interkonekshon. Meimei dje islanan i e prijzen tambe ta un dje temanan ku nan ta atendiendo pasobra pa bo bai Colombia, bai Merka, asta bo bai Europa bo ta haya un ticket mas barata tin biaha pa bo bai Aruba, Kòrsou o Boneiru, Kòrsou, Boneiru, Aruba, asina. Laga nos menshoná tur e entre e tres islanan aki. Patrick, tambe tin un. Mep den e kaso aki tin un doló hopi grandi. Mi ta mira ku mep ta manera na rudia i si bo ta skucha gobièrnu ta pidi limosna na Hulanda den e sentido ku nan ke pa nan paga nan debe nashonal. Awoki ta Edgar Vrolijk tambe. ta un di esnan ku ta yega aki i ta bisa meun kos ku nan ke pa schuldsanering pa aki, schuldsanering pa aya, schuldsanering pa aki, schuldsanering pa aya. Ke men esei ta un dje temanan ku mas e ta atendé i e ke pa Hulanda eliminá e debe, si no nos tin ku bai un kaminda ku nan no kier. Esaki ta loke el a bisa durante e apertura di e tripartit den Hotel Mercure na Spui na Den Haag. Awel, awor ku nos tin e tres presidentenan òf presidente di parlamento di Kòrsou, presidente di parlamento di Aruba i e visepresidente di Sint Maarten Patrick huntu ta bai trese un tiki e apertura i trese kada uno trese nan puntonan dilanti en kuanto e puntonan ku pa nan ta di interes pa bai atendé durante IPCO. Esei ta, esei ta IPCO. Awe nos lo toca temanan manera geschillenregeling cu tin mas di un decenia ta bay bin, pero mi tin sigur cu nos como tres paisnan den Reino lo yega na otro y fiha e caminda pa entrega esaki na nos gobiernonan, demostrando nan union entre e tres islanan ruman y union ta haci forsa. Nos lo papia riba topiconan manera democratisch deficit, ku den mi pensamentu a bira mas grandi na momento ku a pidi ayudo basá riba artíkulo 36 di Statuto i te dia di awe ta hasi mal uso djesaki pa oprimí nos komo pais. Awe i sobrá di e siman nos ta reuní un biaha mas pa trata temanan ku ta importante pa nos islanan. Algun di e tópikonan importante den e enkuentro di awe ta e areglo di disputa, desputa, Un bon relashon den Reino, défisit demokrátiko, sklabitut i kolonialismo i studiantenan di Karibe bibá na Hulanda. E tópikonan aki ta toka nos tur, nan ta mishi ku nos tur su pueblonan. Hopi di e temanan aki nos a diskutí riba dje sin ainda yega na resolushonnan i palabrashonnan final òf sin yega ainda na un solushon konkreto pa nan. Nos lo toca e raport di Ombudsman riba studiantenan Caribense na Hulanda y unda nos mester enfoca pa haci transicion aki uno mas facil, mirando e tantisimo retonan cu e studiantenan ta afronta. Pero tambe mi kier pa nos enfoca riba e retonan den enseñansa den nos mesun propio paisnan, cu tambe unda cu nos mester mehora nos calidad Kambionan di kuríkulo eskolar i tambe e hasi e doorstroom pa nos studiantenan lokal mes mas fásil tambe, no solamente den sektor laboral, pero den otro sektornan di estudio. Pasobra nos ta wak afó, pero nos pais tin mesun problema i ora nan bai afó e problema ta bira mas grandi tambe pa nos mesun studiantenan. Mi ta kere ku huntu komo islanan nos por yuda e studiantenan di Karibe dor di ofresé òf duna mas guia, konseho i apoyo emoshonal. Di mesun forma aki, si nos kada un enfoká riba un dje puntonan di atenshon den e tripartit aki, hasiele di nos i determiná pa saka un man i yega na solushonnan konkreto pa e reto i problemanan, mi tin sigur ku nos lo tin éksito. E parti skulsanera ta uno hopi importante. Mi ta kere nos komo pais den e próksimo binti aña lo tin e difísil si nos no haya un skuldsanering. Pero tambe mi ta bisa si e no mester bira un oportunidat di Hulanda pa sigui oprimí nos i obligá nos di bai un rumbo ku nos no ta deseá. I hope that we all have been able to gather the necessary information to have meaningful and solution-oriented discussions regarding this topic. We have seen the increase in the cost to travel within the region, and as parliaments, we can put this topic on the agenda to find solutions that will benefit our people and our economies. Lastly, in all our discussions here today, it is imperative that we focus on what is necessary for our countries moving forward. Ta momentonan ku nos mester uni komo Reino, so mi tin un bisa den e aña nos dilanti ta hopi retonan nos lo topa i i nos so pará den e lucha ku Hulanda nos no lo logra. Dus. Huntu nos lo logra Patrick y manera bo mes por a scucha un dje temanan cu tin nos amigo Gachi cu ta poco rabia ma comprende. Pasobra e ayera tabata kana, awe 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 di smile tur e kana di hulandesnan Patrick pasobra awe di solo, anto ora ku tin solo e hulandesnan ta smile, nan ta sinta diferente kaminda, diferente parke, di diferente kafei pa nan por dal un serbes anto gosa dje e solo ku tin aki na Hulanda ku awe nan ta disfrutando di solo. Pero ta tin diferente. Parlamentario ku nos entrevistá, parlamentario independiente, miembro di frakshon di avp, tambe e miembronan di frakshon frakshon mas tambe nos a papia ku nele i nos ta bai kuminsá un rato pa ku Gerlin Cruz ku ta e miembro di frakshon òf den e kaso aki parlamentario independiente, eks miembro di frakshon di avp, pa nos puntr'é. Kon a bai? Kon bo ta sinti ku tur kos ta kanando den e reunion tripartit i kon prepará bo ta pa bai atendé IPCO entrante mañan mèrdia? Manera semper nos tin promé ku nos ta inisiá e IPCO, kual ta e enkuentro entre e parlamentonan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda. E tres islanan Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta sinta huntu den un reunion di un dia antemano cual nos ta yama e reunion di tripartit, y eynan ta camino cu nos ta discuti, dialoga riba topiconan cu ta importante cu eventualmente por bira parti di EPCO ainda cu si e no ta riba e agenda. En berdad awe mainta nos a pasa riba e topico di locual cu ta geschillenregeling. E discusionnan ta bay bin, nos ta yegando si na un fase unda cu nos ta spera cu pronto nos por tin un voorstel nobo pa cu Hulanda. Pa wak kon nos por sigui encaminá esaki y tambe nos a touch base un rato ariba locual cu ta e topico di conectividad di vuelo entre e islanan. Tambe un topico cu ultimo dos epconan ta bin dilanti pasobra nos ta wak cu tin un reto hopi grandi pa locual cu ta e prijsnan di biahe entre e islanan. Y nos ke cuminsa brainstorm, ya, unda nos por como parlamentonan dje islanan trece un, ya, un input, un cambio of voorstelnan necesario pa nos por haci esaki un, ya, pa nos por mehora e conectividad en todo caso y haciele mas toegankelijk pa e ciudadanonan dje islanan. Den preparacion pa mañan, mañan ta EPCO oficialmente dia uno, nos tin varios topico cu ta ripiti, cu ta continua, ban pone asina, di e ultimo EPCO. E slavernijverleden ta un tópiko ku nos ta wak ku Hulanda tin hopi riba agenda poni. Hulanda a bisa di ta pone sierto kantidat di plaka beschikbaar pa proyektonan ku lo por kubri e tópiko aki na e islanan, pa lokual ku ta rekonosé i nan a hasi un pidi un despensa tambe na e islanan pa lokual ku ta e sklavitut i awor aki nan a pone disponibel un sierto bedrag pa hasi proyektonan ku e islanan ainda lo mester bai dialogá erover i tuma desishon na kiko nan ke invertí esaki. Lokual ku ta val mi op, Marco, ku awe atrobe riba e agenda di tripartit, Sint Maarten a trese dilanti tambe e aspekto di schuldsanering, kual ta un topiko ku a bin vários biaha dilanti último epkonan. Ta importante pa nos tuma mañan un rato en bista, konsiderando ku nos no tabata tin un delegatieoverleg, Promé ku awe, tin gana sa, loke nos wak mañan den e deklarashonnan di e presidente di Parlamento di Aruba, si e lo bai trese dilanti e aspekto di lokual ku ta e kwijtschelding bèk di e debe ku Hulanda. Esei tabata e kaso den e último EPCO, el a wòrdu menshoná dor di e delegatieleider tambe tempu ei, señora Tromp-Lee, kual ta algun luna atras. Nos tur por a tuma nota di un deklarashon ku tabata tin resien di staatssecretaris Van Huffelen. Nos a tuma nota tambe ku tabata tin komentarionan hasí dor di e promé minister. di Aruba. Dus e pregunta ta na e momento aki si Aruba atrobe ta bay trece e topico aki dilanti. Interesante ta pa wak cu Hulanda ta tuma un postura di bisa cu no ta bay tin oportunidad, en todo caso no cu no por negosha pero locual cu tin riba mesa esey ta locual cu ta tin riba mesa. Pregunta ta si e gobierno y minister president ta bay haya su sosten den parlamento di su sostenedornan di koalishon i den su ministerraad, konsiderando ku den su ministerraad mes tawata tin minister aktual i tempu ei den parlamento ku ta ta kontra e laft i awor mi no mi no sa kiko lo ta bira e standpunt pa Aruba kaba di entrega e tiki di outonomia ku a keda dor di firma un Rijkswet Financieel Toezicht kual ta e raft. Mas ke esei tambe nos tin topikonan por ehèmpel di lokual ku ta e retonan ku e studiantenan na Hulanda ta. konfrontá nan mes, studiantenan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Tabata tin un rapòrt ku a wòrdu hasí, trahá dor di Ombudsman Hulanda i e rapòrt aki nos a ya dialogá riba dje kaba último epko i awor aki nan mas den praktijk nos ta purba wak kon nos por mehorá e situashon òf asistí e studiantenan ku nan retonan ku nan ta enkontrá nan mes kuné ora nan yega Hulanda. Aspekto di klimatológiko i un otro tópiko ku tambe ta hopi importante ta e aspekto di databeveiliging ariba lokual ku ta nivel ministerial. Den e Vierlandenoverleg nos a bin ta komprondé ku tabata tin algun diálogo i akuerdonan pa lokual ku ta databeveiliging ariba e islanan pa bin ku un Rijkswet. Nos a haña un presentashon na Parlamento di Aruba ku ke bin ku un Rijkswet di protehá persoonsgegevens. Un tópiko, ya, basta interesante, pero tambe ku mi por bisa ku hopi parlamentario i tabata hopi krítiko riba dje. E ta un tiki onduidelijk ainda kiko e meta di bin ku un Rijkswet pa persoonsgegevens pa e islanan ta i kiko esei lo nifiká tambe pa e islanan pa lokual ku ta data, invershon i Mi ta sinti ku e ta un tópiko i e ta un tópiko hopi gevoelig i mi ta kere ku nos ta spera nos por haya mas klaridat den e epko aki over djesaki. Esei ta informashonnan ku nos ta hayando aki for di Hulanda, for di Hotel Mercure. Mañan e reunion di IPCO mes lo ranka sali un otro área unda tur kuater parlamento, parlamento di Hulanda tambe, lo ta parti di e enkuentro aki. Pues Patrick, manera bo mes por mira, diferente parlamentario ta dunando nan puntonan ku Aruba lo atendé, Kòrsou lo atendé, Sint Maarten lo atendé den e reunion di IPCO ku un solo front. Pero bo mes por a skucha nos amigo Gachi, de Edgar Vrolijk, Ku tin un preokupashon i e ta manera e ke bai den un guera total ku Hulanda pa nan kanselá e debe nashonal ku Aruba tin ku Lubidá Hulanda. i Esei ta likidá. loke e ta buskando, Patrick. I no, e nan ta firma kos. Aruba, gobièrnu ta, Evelyn ta firma kos, bai di akuerdo, traha debe grandi, biba lèker na grandi, etsetera. Anto awor ke ta bin pa nan kanselá e debe nashonal. Komo ta ye? No, tin kos ku por den shelo obviamente i na Aruba. Pero boso kita mas pret speak, bo ta wak nan ta negoshá, papia. Un kantidat di e parlamentario ni na Hulanda ta riba nan last lap e siman ki. Siman ki nan ta tuma despedida. Pasobra na mart tabatin elekshon na Hulanda, manera bo sa, meskos ku ta tin elekshon den e parti di Caribe Hulandes di Hulanda, Bonaire, Saba i Statia, ta tin, si mi ta ekiboká ta diesshete òf ta diesnuebe di mart tabatin elekshon, ta tin elekshon na Hulanda tambe, i e miembronan di Eerste Kamer, por ehèmpel Rozenmuller, tur ta bai sali Verstaten awo e siman aki. Ke men ta un evento di despedida esaki ta. E gainan aki no por mara gobierno y parlamento hulandes na nada paso ta bai nan ta bai ta un afscheidfeestje tin nan. Anto nos amigo Gachi ta purba papia cu esunnan cu ta bai pidi nan pa duna kwijtschelding di debe na Aruba hamas nan por hacié y esunnan cu ta bai drenta otro siman ta cabi drenta bo sa nan ta bisa nobo nobo nan ta bai drenta den e guera ey pa bai Bai eliminá debe òf yega na renegosha debe ku gobièrnunan a akordá kaba. Kaba esei ta e parti mi no sa si nan sa mes, pasobra ta no ta porta ku e parlamentario di Aruba no sa ku e Eerste Kamer ta kambiando òf ku tin miembro di parlamento ku no ta bai regresá den e konstelashon nobo, pero e ora bo no mester invertí tantu tempu den un grupo ku ta bayendo pasobra nan no lo ta den parlamento den Tweede y Eerste Kamer di Hulanda mas. Pero ban wak si nan ta realisa esey pasobra nos ta gastando energia cu hende robes, si bo ta comprende mi bon. Bon bo laga mi ta comprende bo bon bon pasobra na final di dia e loke ta buscando e schuldsanering Ta e gobierno hulandes ta esun cu tin cu bay atende, pero e ta tira e cona aki den halto, wak si nan ta pega, ta esey e ta haciendo, pasobra Tweede Kamer kere mi no por bay yuda nan den es caso aki, pasobra ningun hende den Tweede Kamer lo bay yuda Aruba cancela un debe grandi cu Aruba tin cu Hulanda. Ba usa e placa, ba malgasta e placa, awel bay paga, ba firma p'e toch? Awel e ora bo tin ku kumpli ku loke bo mes a firma. Anto aparentemente nan mes a pone kondishon na Aruba, awor ki nan ta firma, nan ta golos e plaka, awor bon por kumpli. Ami ta komprondé mas ta kon e hende aki ta hasi. Pero mientras tanto Patrick, Marisol Lopez Tromp tambe ta aki bou nan. E ta lider di frakshon di mas i nos a kombersá ku nele pa asina e konta tambe kon kos ta kanando i kon e nan ta preparando nan mes pa atendé ku diferente puntonan ku lo wòrdu atendí den e reunion di EPCO ku lo ranka sali mañan djaweps. Ta asina ku nos ta bèrdat akinan na Hulanda na Den Haag. Awe ta dia di reunion tripartit, kual ta nifiká bo por bisa kaminda ku e delegashonnan di Sint Maarten, Kòrsou i Aruba ta reuní den un forma preparatorio pa e reunion di IPCO mes ku ta inisiá mañan. Pero tambe nos ta debatí i diskutí riba tópikonan di interes komun dje islanan mes, pasobra nos a palabrá ku tambe nos lo traha riba kooperashon i riba tópikonan ku ta di interes di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tambe huntu. I un dje tópikonan ku awe nos ta bezig kuné ta esun di e rapòrt ku a sali na aña 2020, Kopzorgen pa loke ta e Karibische studentennan, kual ta e Nationale Ombudsman di Hulanda a hasi investigashon aki i nos ta bezig awoki pa haña un bista den kiko realmente dje rapòrt aki a wòrdu ehekutá, kiko a wòrdu hasí kuné. I un dje puntonan ku a bin padilanti ta ku banda dje echo ku tin organisashonnan ku a bin huntu, ku a papia ku studiantenan, ku a studia kiko por hasi pa mehorá situashon pa nan. Un dje tópikonan ku mi a trese awe ta uno di aber por ehèmpel ku e vivienda pa nos studiantenan. Ya ku e parti vivienda ta un problema grandísimo na Hulanda mes i tambe mi ta ta kier informashon riba kon por ehèmpel nos Arubahuis, kon Curaçaohuis i Sint Maartenhuis ta anda ku e tópiko aki, manera ku por ehèmpel ántes un Arubahuis ta ta zòrg pa studiantenan ku bin studia akinan hbo, wo etc. Ta haña un lugá pa keda na un por ehèmpel studentenhuis òf en todo kaso tin un lugá pa keda den mayoria parti. Awendia ta diferente. Awendia bo ta haña ku aparte di problema di BSN-nummer, no ta tur ora tur tin nan estadia òf ta skohe pa regl'é nan mes, riba nan mes, òf otronan ta keda tambe sin haña un lugá. Dus e punto aki mi ta deseá pa tin mas klaridat riba dje, si ainda por ehèmpel un Arubahuis tin komo tarea pa e mentornan entre otro perkurá pa nan studiantenan ku ta kai bou di nan responsabilidat pa nan haña vivienda, por ehèmpel. I kiko ta e problemátikanan den esaki? Kiko ta stroba ku esaki por tuma lugá òf e ta tumando lugá ainda i bou kua kondishonnan? Esei ta un dje puntonan. Tin un kantidat di punto riba edukashon den e rapòrt aki. Awe nos ta trata temanan tambe manera e défisit demokrátiko, ku no ta un tema nobo. Nos ta diskutí tambe riba e echo ku ta bai tin un Koninkrijksconferentie i si akaso si Parlamento lo partisipá aden si òf nò i kon esaki lo ta. Tambe nos a bai riba tópikonan pa e dianan siguiente ku ta bin pa loke ta e reunionnan interparlamentario mes. Esei mi ta kere ora e dia yega lo mi por amplia mas riba dje una bes ku nos partisipá den e reunion aki. E union riba e delegashonnan den Parlamento ta dependé kada bes dje tópikonan ku wòrdu tratá. I bo por bisa tin tópiko ku ta trese ku vários delegashon ta uní ku otro riba dje. Por ehèmpel, kon pa kita e défisit demokrátiko den Reino Hulandes. Pero tin otro tópikonan ku sa dividí nos. Manera por ehèmpel e tratamentu si Aruba mester tin, nos kada un mester tin un raft òf si e ántes ku koho. E parti ei no ta tur delegashon ta pensa mesun kos i eseinan ta tópikonan ku juist tin biaha ta dividí bo. Pero mi por bisa sí ku e esensia di e tipo di reunionnan aki ta sí pa debatí, papia i yega na otro riba tópikonan di interes komun den Reino Hulandes. Papia, debatí i yega na otro. Esei ta loke Marisol Lopez Tromp a bisa durante ke tabata den un entrevista ku 24 Ora Enfoke aki na Hulanda den Hotel Mercure aki na Den Haag den Spui. Mientrastanto Patrick nos tin tambe Dòkter Anders Mervin Wyatt Ras ku tambe a bin representá e frakshon di avp i atendé ku interesnan di kosnan ku tin di aber ku nos isla Aruba. I den un kombersashon esaki tabata loke el a splika nos. Prome impresion ta cu tur e delegacionnan tin intencion di traha hunto pasobra den e discursonan di tur e diferente presidentenan di Parlamento a resalta e punto aki y un punto hopi importante cu nos tin cu bay traha riba dje ta e geschillenregeling cu tin añas nos ta papiando di dje y awoki ta nos a cuminsa cu un discusion tocante di dje unda cu ta. Tin kambionan den e lei akinan i unda ku esaki ta un un di e kambionan ta ku pa loke ta trata ora ku tin un disputa, en todo kaso ku Raad van State ta envolví, pero ku e afdeling e ora Bestuursrechtspraak lo hasi ora ku ta trata sierto geschillennan i ku aki e bo ta bisa e Raad van Advies DWJZ di Aruba a duna su feedback riba dje, enton nos a presentá esei komo pais i nos a diskutí tambe e prosedura despues pasobra ta importante ku tur e parlamentonan ta sostené ku e geschillenregeling aki ta wòrdu tratá pasobra e ta un consensus e mester ta den konsenso di tur e diferente paisnan i nos mester riba un liña. Anto einan tabata tin un diskushon pero en todo kaso e lo ta importante ku pasobra e provision ta pa Aruba bite ani ora dus su gegeven bite ani ora na Rijksministerraad pero e ora e ta importante si ku tur e diferente delegashonnan paisnan ta sostene esaki den nan parlamentonan pa medio di un resolushon of whatsoever anto pa e kana su kaminda pasobra e lei ta tumando hopi tempu kaba. Un punto importante tambe ku Ta di diskushon ta e nos enseñansa, enseñansa di nos muchanan. Bo ta bisa na Hulanda tambe studiantenan, unda ku studiantenan ta pasa hopi trabou ki nan na Hulanda, unda ku nan no por haya vivienda, nan no por habri un kuenta di banko, nan no por haya bo ta bisa sierto akseso na sierto fasilidatnan. Anto esei ta algu ku nos mester traha riba dje, pero tambe nos mester por diskutí tambe. En cuanto di enseñansa na nos paisnan, ayuda con nos por coopera ariba esaki ta bin wordo trata mas mas laat. E parti di e slavernijverleden, dus e kolonial e bo ta bisa e hecho cu nos tabata tin esclavitud tambe ta un punto cu ta papiando di dje y nos tambe lo bay en berdad sigui elabora en cuanto di esaki. Hulanda a pidi despensa, laga nos bisa publicamente, sin embargo e ta bay ainda pa e mentalidad y tambe cierto formanan cu nos mester haya cu otro pa asina si coopera riba e tereno aki, pasobra en berdad tin hopi formanan di cooperacion, di intercambio di informacion, di institutonan cu nos por cera conhuntamente, di gruponan cu di trabou cu nos por ta den dje, sin embargo e ta e tin un mentalidad cu nos mester traha riba dje caminda cu E entre e paisnan unda ku atrobe e democratisch deficit, ku ta un tema tambe, ta hunga un ròl den esaki unda ku nos paisnan tin ménos di bisa den tur lokual ta trata e desishonnan ku ta wòrdu tumá. Nos por papia tambe di e landspakket kon e ta el a wòrdu in bo ta bisa e forma kon el a bai esaki a bai imponí tambe dor di Bo ta bisa dor di gobièrnu hulandes i mi ta kere ku aki tin hopi puntonan pa sigui diskutí, pero mi ta kere sí ku nos un dado momento nos mester wak na Aruba tambe pa nos ta mas uní, pasobra mi por a tende presidente di parlamento di Aruba, señor Vrolijk ta papia di union, kon nos mester ta hopi uní ku otro, sin embargo na Aruba no tin esaki, ni den parlamento bo no por duna bo opinion ora bo ta sali na bienestar di pueblo di Aruba. Mi ta kere ku einan nos tin hopi huiswerk pa hasi pa baha tambe òf kombatí e democratisch deficit ku tin na Aruba mes den nos parlamento unda ke ora gobièrnu mester duna nos mas informashon, mas trans nos mester tin mas transparensia den nos paisnan i e ora bo por kontribuí mas na tur lokual ta trata e diferente leinan ku lo wòrdu tratá. Ke men tin hopi punto ku anos Den nos paisnan mes mester wòrdu nos por trata pa asina no ora ku nos bin akinan tambe nos sinti nos mas mihó. Dus no ta no ta e kaso ku akinan nos tin papia di union mientras ku nos pais bon por ni duna bo opinion. Ke men mi ta kere ku einan e tin hopi pa siña pa e presidente di parlamento tambe y ban spera cu nos por yega na otro awe pasobra cu e intencion di e diferente paisnan ta positivo y e ta mas oro, mas lat. Nos ta bay prepara tambe e reunion cu nos ta bay tin di EPCO cu lo cu inicia mañan kimen cu diferente topiconan atrobe pa asina tog nos paisnan ta mas un union na momento cu nos ta den e delibracion cu Hulanda. Esei na mes e kos ta, pero manera ku Mervin Wyatt-Ras a manda e mensahe kla i raspá pa nos amigu Gachi, Edgar Vrolijk ku ayera a sali ku su batata i pianan den e biento friu aki. na Hulanda kanando den spui, ta keiro den spuinan ku su jeans kòrtiku sin miedu pa e friu ku tin aki na Hulanda i dal un shòp trankil ayera den oranan di di dia. Nan sa mir'é, nan a mir'é, algun hendenan ku a mir'é a saka su potrèt di kuné, amo, ma ta presidente di parlamento ta keiro hibando nan ku su karson kòrtiku? Awèl, nos sa algun imágen ayera, Patrick, ku segun mi e hòmber ta poko rabiá awe ku nos, anto e ora ei e kier pa nos sak'é ku su batata i pia di pariba. So, hendenan di Jan Flemming bisa mi, Patrick, ku e hòmber no ta di Jan Flemming, ruman. E hòmber di koba lodo, no brua ko, di koba lodo ta. Ma ke ni Jan Flemming no kere. Ma brua ko ayera, pero ayera ta ta kana, mientras ku ni Jan Flemming no kere, pero mientras ku tur hende ta kana ku jacket ke kone kinanan, e hòmber ta sali den su jeans kòrtiku, sta di tres kwart, pa bai anto pega pega, skini skini bèt, no ta wega no, ta kana pega na kurpa. Ta cambia mei di e cayanan di Den Haag y nan ta cay den style ta no. Ta cabey so e falta mescos cu mi, pero por de rest e ta den e den tipo, e den tipo. Pero Patrick nos ta bay nos ta bay studio un rato pasobra tin algun cos pa atende na Aruba tambe y ora cu bo caba nos ta bin bek pa Hulanda pasobra ainda nos un caba. Nos tin Mike de Meza, nos tin tambe Miguel Manzur y pa trece pa e comunidad di Aruba ariba e tematica cu tin di haber cu e tripartit y tambe reunionnan di IPCO cu lo bay ranca sali mañan. Mientras tanto cu nos ta pendiente ki rato nos ta bek for di Hulanda dia dos di juli ta tuma lugar e Meta Fit Run, Walk and Run, depende si bo ke kana of bo ke kore y tambe bo por varia entre si bo ke kana of kore sinku kilometer, dies kilometer of te hasta diesinku kilometer. Suzette Cruz di Metacorp ta hunto cu nos den studio. Suzette, kico di pasa den e dia aki? Bo a comprende mañan bo ta sperando hendenan pa haci inscripcion etc. Korekto, nos kier a enkurashá tur hende pa bin, nos a wak e e kon bo ta bisa e reakshon ta ta sublime, e e Patrishi Sports e www.metafitrun dot com ta e numbernan a subi masha haltu mes despues di nos konferensia di ayera, pero nos ke enkurashá tur hende pa bin mañan yüni uno nos ta bai tin DJ Vibes ta bai pone muzik, pone ambiente. Serka nos na Gloria mañan y tambe nos coleganan di Gloria lo ta bay tin diferente hapjes, snacks, pa comparti pa asina nos por purba, boso por purba tur e cumindanan cu nos tin. Y tambe e parti principal ta cu nan ta ofrece un 25% di descuento, un cupon pa e dia aki solamente, juni uno, pa asina bo por disfruta na cualkier di e restaurantnan di nos compania. Dus mi ta Enkurashá pa yega i mañan yüni uno pasobra e spòtnan ta bayendo hopi lihé tambe. E uno nan ta pagando online, hendenan ta pagando online i nos koleganan e aña aki ta full into it. Dus apesar ku bo ta wak e nuebe shen nei ongeveer ku tin inskribí na e momentonan aki online, nos koleganan ta yegando tres shen kaba. Dus e spòtnan ta bai yena hopi lihé. I kuantu hende boso ta bai Cuanto hende por participa? Te cu awor aki e ta 150 mucha y ongeveer 1500 pa 1600 hende grandi. Aha. Y e di unda pa unda e caminata aki of e run lo ta? E run mes ta bay ta juli dos na saliendo for di Gloria. Ok. Y e ta bay tin diferente ruta, dus diescinco kilometer, dies kilometer y cinco kilometer, pero tambe nos ta nos tin e muchanan di cuater aña bay ariba te cu dieseis cu diferente rutanan. Y e ta cuminsa y caba na Gloria mes? E ta cuminsa y caba na Gloria. E muchanan mes lo core den e parking mes, nan ta bay tin un spot pa nan core y dus esey ta bira despues di loke cu ta e cinco, dies y diescinco. Ah, ok. Y mañan loke mester ta pa hende bay inscribi. Correcto. Inscribi, bo por paga di biaha. Inscribi, bin paga di biaha, bin tuma bo items nan. Bo ta haña bo bibs, bo ta haña bo tas, boter di awa, serbete y bo dry fit shirt. Y bo cupon di 25% pa asina bo por Come den Gloria mañan mes. Y mañan ki ora pa ki ora e inscripcion ta? Mañan ta cincor pa nuebor. Cincor pa nuebor. Mañan ta djaweps, toch? Mañan ta djaweps, correcto. Juni uno, correcto. Awel, si bo tambe ke partisipá i manera bo sa e kaminatanan i karedanan ki ta masha masha popular e último añanan riba nos isla, Meta Fit tambe ta konosí pa hopi aña kaba pa ta organisá e eventonan aki pa empleadonan mes, pasobra ku empleado ya por pasa mil kaba i den e kaso ke awor ta pa públiko tambe i bo por inskribí. Bo ta bo por test, bo por bo por bo ta haña ku e komi nan, bo ta haña 25% si bo kome mañan mes na Gloria, pero bo ta paga, bo ta inskribí, bo ta haña bo itemsnan i bo ta prepará pa e evento mes ku ta tuma lugar dia 2 di yüli. Dus promé di yüni ta inskripshon i 2 di yüli, julei, lo ta e evento mes di e kaminata i kareda. Korekto. I adishonalmente, Patrick, mi ke probechá pa invitá Nos siguidornan e hendenan ku ta kana, fanátikonan di kanamentu i korementu pa join nos pa e trainingnan ku tin. Pasobra riba nos Meta Fit Facebook page bo ta haña e schedule di trainingen dos biaha pa siman. Nos ta train na diferente rutanan rònt di Aruba i awe nos ta bai ta na drive-in, nos ta kohe e ruta di drive-in, seis kilometer. Dus nos ta invitá tur hende pa join nos pa e trainingnan aki pa asina juli 2 bo ta kla. Fit fit pa participa den e diferente kilometrahenan. Danki Suzette, nos a keda pendiente y mañan nos a topa bo mei tardi nan na Gloria na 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 ki ta ami ta bisa Sasakiweg pero no Sasakiweg ta Esey ta Kaya JM Arends, Dòkter JM Arends. Ocho. En todo caso, na Gloria, na unda cu tin The Movies, y nan bo ta bay entre cinco or cu nuebe or, cinco or di atardi y nuebe or di anochi, pues despues di ora di trabou. A bira un or mas 43 minuut. Nos ta bolbe bek pa Den Haag, Hulanda, caminda cu nos a sigui cobertura cu nos tin pa cu nos coleganan y tambe cu e miembronan di Parlamento cu ta di bishita. 13 miembro di Parlamento ta na Hulanda Pa asina representá nos isla, representá Parlamento di Aruba durante reunionnan interparlamentario hunto ku nan koleganan di Kòrsou, di Sint Maarten i di Hulanda. Partikular si ta ku a tuma lugar elekshon na Hulanda i ta bin kambio, awor ki bo ta bin haña e partido di e e Boerenpartij, esta e boerennan, manera bo ta kòrda un par di siman, lunanan pasá tabatin hopi manifestashon. Gobierno Hulandes kier cambia su maneho pa cu quimiconan etcetera y ta obliga pa baha cantidad di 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 trabounan di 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 criamento di bestia, baca etcetera na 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 Hulanda. Esey a causa hopi reaccion di e e campesinonan, e boerennan y nan a lanta nan mes un partido politico bay eleccion. Gana drenta parlamento tambe ke men ta bai bin un cambio y esey mi no ta sinti y mi no ta scuchando di e parlamentario di Aruba pa realisa cu e hendenan cu nos ta bezig ta deal cune awoki na e otro banda di mesa na Hulanda ta cambia of a cambia pero e nobonan lo huramenta otro siman y e hendenan cu bo ta sinta awe cu nan ta pa boso bebe e ultimo jus d'orange cu nan prome cu nan bandona e trabou. Ke men speed shake hand ku nan tambe, bisa nan danki pa bin pero vooral danki pa bai. Danki pa bai, asina mes. Pero Patrick, prome ku mi bai n'e parti di Hulanda, mi kier a menshoná si ku nan den e kaso aki Airtec ta pidi tur hende pa partisipá den un seminario ku nan ta bai tin. E ta ofisialmente presentá pa Gri i Boreal. E ta djamars 6 di yüni. Ta invitá tur persona, sea tékniko òf nò, skucha bon, Airtec ta invitá tur persona, sea tékniko òf nò, pa join nos un biaha mas den un tremendo seminario di e markanan renombrá Gri i Boreal. E seminario lo ta djamars 6 di yüni, di seis or i mei pa nuebe or i mei na e auditorium, e auditorium di Colegio API. Riba e nochi aki lo demostra e productonan nobo y innovativo di split unitnan di e marcanan y na final cada persona lo ricibi un un certificado e momento ey oficialmente entrega pa Gri y Boreal. Participacion na e seminarionan aki ta gratis. E konsiderá esaki un invitashon personal di parti di Airtec sperando di por konta ku bo presensia djamar 6 di yüni próksimo na Kolegio API den Auditorium. Konfirmá bo partisipashon, skucha bon, abo ta hende ku traha ku airco, e ta un e ta un. Un presentashon, seminario gratuito. Probechá komo tékniko di airco p'esaki. Anto bo por registrá na 592 25 40. Un biaha mas, 592 25 40 òf 583 9944. 583 9944. Esei ta informashon ku nos ke trese di parti di AirTech, ku tin un seminario dia 6 di yüni próksimo. Mientras tanto, Patrick, for di Hulanda tambe, nos a logra entrevista ku Miguel Manzur. Miguel Manzur tabata hopi stret. E di ku, tende, MEP, un MEP un partido bieu, anto e ta buska manera di kulpa Hulanda i no ta wak nan mes. Ke men, bo ke kulpa Hulanda di tur boso eror, pero boso ke para ketu komo partido bieu, anto para un rato i wak boso eror na Aruba. Pa nan no wak nan eror, nan ke kulpa Hulanda di tur loke ta pasando. Awel, ata Miguel Manzur ta splika Aruba. Se trata e geschillenregeling, dus e mekanismo pa resolvé disputa dentro di Reino. Esaki ta algu ku tin hopi tempu andando. E Aruba a bin ku un propuesta, e otro islanan a duna nan sosten na e propuesta. E loke nos a debatí obviamente ta pa pone un timeline, dus osea fechanan final pa e proseso por kana. Dus awor ki e islanan ta haña 2 siman pa repasá e propuesta, dus di ku Aruba tini, nos haña komentarionan di DWJZ. Pa 14 di yüni nan lo duna nan perspektiva bèk i despues di esei lo finalisá e memorie van toelichting. Dat tin diskushon si ta tur tres gevolmachtigde minister lo entregá e lei òf esun di Aruba so. Pero anyway, nos a bai bin hopi, pero por fin ta parse ku nos ta moviendo dilanti ku esei. Obviamente e hopi dje islanan ta boga pa igualdat den Reino, esei sigur ta algu ku nos ta sostené. Di e promé EPCO kaba matrese ta importante pa nos tin igualdat den Reino, pero tambe ta importante pa nos tin igualdat den nos mesun kas riba e islanan. Na Aruba nos tin ku mas avansá ku proyekto di lei ku nos tini. Dus esei ta e promé punto. E di dos awor ku nos ta bai tratando ta e konekshon di transporte entre e islanan. Hopi bia ta sosodé ku no tin sufisiente buelo entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Òf bai Boneiru kisas ta mas karo ku bai Europa òf Merka mes. Dus obviamente e konekshon aéreo spesífiko no ta adekuado. Dus mi ta kurioso ki proposishonnan lo bin p'esei. Obviamente si nos no ta dispuesto di pone plaka den esei, ta keda na diskushon so. Dus mi ta spera ku e islanan lo duna di nan parti tambe. Tin un estudio di Hulanda ta bisa ku enti supsidi i loke sea. Nos ta paisnan outónomo, dus nos no sa si e supsidi mester bin di gobièrnunan lokal òf si nos ta bai pidi Reino tambe asistensia den esei. Tambe pa tardi tin mas diskushon riba democracy deficit, e situashon di studiantenan di Aruba i di Antias akinanan i otro puntonan. Dus nos ta spera ku nos ta wak mas kooperashon di Reino. Obviamente mi ta kere e mi ta e schuldsanering tambe, e slavernij i kolonialismo, tur ta tópikonan ku nos lo trata mas. Nos lo haña mas klaridat tambe fe Hulanda kiko eksaktamente nan tin planiá. Obviamente nos a wak ku e 457 mion euro ku ta tin pa investering den e islanan CAS a desaparesé huntu ku e onderlinge regeling. Ok, 200 mion a bin awor di e Groeienfonds di minister Jetten a bishitá e islanan, pero nos tin un tekort di 257 mion euro. Desafortunadamente ni tripartit ni EPCO a realisá òf a wòrdu diskutí ku ideanan ku pasando di e onderlinge di coho pa e onderlinge regeling lo nifiká den kaso di Aruba un pérdida di 230 293 mion florin di invershon. Obviamente nos lo purba wak si tin manera pa haña un kompromiso di Hulanda pa invertí, pasobra loke a keda klaro despues di e pandemia ta ku nos mester di reformanan struktural. Pa e reformanan ta eksitoso nos mester di fondo pa finansiá nan, e presupuesto di tur e islanan ta pretá. Dus esei ta realmente loke nos lo ta enfokando riba komo frakshon. Obviamente na banda di e reunionnan di tripartit i EPCO, ami, mi ta kere otro delegadonan tambe lo tin diferente reunion ku e personanan den gobièrnu i parlamento di Hulanda. Kinan tambe tin hopi kambio demokratiko, partidonan nobo. Dus ta importante pa nos wak unda e fracties nei ta pará pa ku e isla i nan beleid pa ku e islanan. Dus esei ta un otro. punto di enfoke ku ami lo ta konsentrando ariba. Mi no ta di akuerdo, dus m'a mantene su pasaje, dus e ta hopi kehamentu di Hulanda. E mi ta komprende si bo ta di un partido bieu manera mep of avp ta hopi fásil sigui punta dede na Hulanda, pasobra si bo no tin Hulanda pa kulpa ta bo mes bo tin ku wak den spil i realisá ku tur nos problemanan ta resultado di e dos partido bieunan. Dus mi ta spera ku nos por haña un polítika mas maduro ku ta kaminda nos ta asumí nos responsabilidatnan pa loke a bai fout i pa nos bin ku e determinashon i korahe pa korigí loke realmente no ta funshonando mas pa nos por krea un mihó futuro pa nos hendenan. Pero trankilo, trankilo Miguel Mansur pasobra Gachi a fix su funshon kaba próksimamente e lo bira, segun Kaya ta papia, e próksimo inspektor di enseñansa. Ke men e tin su funshon ready, ready kaba. Ke men no worry pasobra e si a zorg pa su di dje. Ke men e Inspecteur politica general e ke nobo bira. lo keda den boso man si ablif. Inspecteur general e ke bira, ke tuma lugar di John Hessen. Wel, esei ta bira wou no, bo ta kere ta worry, ta kla kaba Paskel. P'esei ke pa nan e schuld saneren no, p'e plaka por yega p'e tambe e banda nan. Pero John mester laga poko meya extra p'e, pasobra e sapato di John Hessen ta hopi grandi pa e chubatu ki ku apenas ainda ta hole buki kaba kabi studia bira hurista. Awor bo bo kere ku abo ta bai bira inspecteur general di enseñansa? Mi ke men komo ta bai yena e sapato di un homber ku sinti nan pa komo 30 aña largo i abo awoki politikamente bo ta purba fit bo mes? Mi ke men aki pueblo tin ku mira kon e hendenan aki ta tuma funshonnan no pa drecha e pais. Pero pa regla nan mes un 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 salario y nan mes un trabou. Obviamente e ke bai para dilanti skol duna dilanti klas duna les mas pa nan tira ku gum, tira ku krijt. Awo e ke bira inspecteur general pa e por kobra skal dieseis ku 25% riba dje, pero hermano pa bo muri bo tin ku abo bai shelu bo tin ku muri. Awo abo ke bai shelu asina ki vup yega via politik sali for parlamento anto bira inspecteur general. Awor bo ta komprondé ku ora gobièrnu kambia, nan ta bai apliká loke nan ta yama e afscheidbeleid. Anto tur desishon ku tuma lugá promé ku gobièrnu kambia, nan ta drai tur bèk. Un kos ku avp ta hasi semper ku mep, mep ta hasi semper ku avp. Ke men, gachi, no pèrdè bo tempu bai sinta na inspekteur, na inspeksie. Paso un djis bo ta na Santa ta unda ta atrobe speed na Santa Cruz ta duna les dilanti klas ta einan lo bo bai bek pero bia aki bo bo duna gym na Macuarima pero ora di duna gym pasobra e ta train na Hulanda kaba ta kanda na short den short pegadito einan na Hulanda. Asina be Patrick Pero wak e anto portret bon bo mesa wak si e e tin ku bermuda hasi lihe short si e pasobra ta marka Monami. Mon amigo, zipper pa tras. Zipper pa Anto, tras. bo mester e tin ku hasi lihé pasobra si no e tin ku bai koba na nishi te na koba lodo. Si e lèpia hopi, bisa Evelyn òf bisa Andy di Regl'é. Ministerie van Ezelzaken. Mir'ei, mir'ei, mir'ei. Amo, amo Pascal, mira hombre, Mire, su tre- pia ta feitá tambe, su pia ta feitá. Ah, 300 euro pa dia na daggeldvergoeding pa nan keiro den Spui. Nan keiro y nan cerca di Mercure. E gachi, si bo bay na Chines den banda bay come, kòrda pidi extra ijs. Pasobra si bisa bo adelantá, nan ta na bo bo Coca-Cola y nan ta na bo dos klontjes ijs. Dos pipita. Ate aki, wak aki, Speed, wak na, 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 na. Dos pipita Sei ijs. aki nan. Mira aki, oh. Sea na, omo. Sea na, e ta mané, e ta mané, e kantika. El a bay check un, el a bay check un media fini, un media fini el a bay check. Media fini, media fini pa si friu ta dale. E ta kana ni ku su koleganan, su so bay shop. E ta kana al estilo e kantika di Kòrsou ta bisa, mira, mira nan, mira nos. Asina mes. Pero Patrick, tin mas hende ku nos a kombersá kuné aki na Hulanda. Mike de Meza tabata manera bolo preto na bruid den e reunion di tripartit aki preparando pa e reunion di IPCO ku ta ranka sali mañan. Awel, ata Mike de Meza tambe di e frakshon di avp ku a bin kompañá Mervin Wyatt-Ras ta konta Kon tur kos ta kanando aki na Hulanda riba e promé enkuentro pero ku tripartit. Nos a diskutí awe trempan entre Aruba, Kòrsou, Sint Maarten tokante e geschillenregeling i a yega na un rekomendashon, konklushon, kaminda ta bai tuma e kambionan ku Aruba a proponé. den e lei pa e geschillenregeling ku ta bai manda esaki pa e parlamentonan di Kòrsou, Sint Maarten, Aruba pa diskutí riba dje i despues ku parlamentonan a diskutí riba esaki ta mand'é leu riba e gobièrnunan, anto e gobièrnunan na fin di dia lo komuniká ku otro i presentá esaki na e Rijksministerraad, esei ta riba e geschillenregeling. Riba e parti otro ku tabata ta hopi interesante tambe ta e retonan ku tin riba connectivity, e prijsnan karu ku tin pa esnan ku ta biba na Aruba, na Kòrsou, na Sint Maarten, pero tambe a tuma Saba, Sint Eustatius ku Boneiru den esaki, ku ora ke biaha entre e islanan e gastunan ta sumamente haltu, e kostonan ta haltu. I kon por stimulá unu e gobièrnunan pa yega na otro huntu ku Hulanda riba esaki pa wak si tin un manera òf otro ku por resultá den un rebaho supstanshal den e preis ku e ban bisa komunidatnan di e islanan tin ku paga pa por bishitá otro. E tin un karakter soshal ku esaki, soshal ekonómiko, pero si bo mira e kompetensha hopi bes ta unfair, pasobra bo tuma paisnan manera Fransia ku su eks kolonianan, bo ta mira ku nan ta haña rebahonan speshal I esaki ta un lastima ku esei no ta konta ku ora bo bia entre e islanan hulandes den Karibe. I pa mira kon por ban bisa traha huntu ku Hulanda riba esaki pa den e forma aki segun e reglanan internashonal ku tòg bo por tin insentivonan speshal pa ku e islanan aki ora nan bia ku otro. Dus e diskushon tabata interesante, a palabrá ku promé ku fin di aña lo tin un konferensha ku e islanan huntu kaminda ta bai invitá ekspertonan manera DCAA pa bin duna eigentlik un presentashon kiko ta e retonan, kiko ta e rasonnan ku e preisnan kita haltu i di e forma ei tambe wak den ki forma por ta por tin insentivonan ku e paisnan konhuntamente por traha riba dje kumpliendo na tur momento ku e leinan internashonal pa E resultá den un rebaho supstanshal pa e habitantenan dje islanan den Karibe Hulandes. Pa lokual ta e komienso eri tin diferente temanan tambe di atenshon ku señor de Meza lo mira i anhelá pa asina aki wòrdu dediká atenshon na nan. Sí, ta bai tin un presentashon di kada pais, dus Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda, pa splika un tiki di e desaroyonan ku tin den kada un pais. Tambe ta bai papia tokante e E situashon di esklabitut den pasado, kolonialismo ku tabata tin, tambe ta bai hasi un presentashon riba e protekshon di datasnan ku ku tin di hende enzovoorts. Ta bai tin diskushon riba ònderwijs ku ta algu sumamente interesante, tumando e retonan ku kada pais tin riba esaki, pero tambe un di e topikonan ta pa e studiantenan di Hulandes Caribe, dus di e islanan Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, ora nan bin studia na Aruba e retonan grandi ku nan tin ku esaki ta un desventaha pa nan ora nan yega kinan ku ta hasi bida pa nan hopi mas difísil pa mira kiko por hasi den Reino pa krea ban bisa Pa di aspectonan mucho mas positivo y gewoon por ehempel ora nos studiantenan di Aruba bijvoorbeeld bay Hulanda pa bay studia hopi di nan tin retonan grandi pa haña un lugar di keda, un casa, un apartamento of den un studentenflat y tin otro retonan tambe cu nan ta confronta cune cu bo ta tende semper di e studiantenan pero awor aki ta riba nivel di discusion di IPCO ta bay trata riba esaki. Tambe ta bay tin discusionnan y presentacion riba e parti di cambio den nos klimaat i tambe tokante energia alternativo. Dus e ta algun dia di interkambio, diskushon entre e paisnan di Reino Hulandes ku ta bai ta sumamente interesante. Mientras tanto, Ryçon Santos do Nascimento, tambe komo miembro independiente di Parlamento di Aruba, Tambe ta presente. E tambe tabata den avion na momento cu nos a dicidi di subi e Coloso Blauw. Pa asina nos por yega Schiphol. Nos a topa cune den avion y el a asisti reunionnan tambe aki na Hulanda. E prome reunionnan di tripartit a acerke pa nos tende con a bay cu e prome encuentronan aki preparando, fihando un solo front pa sali atendé loke tin di aber ku interes di tantu Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. E ta importante ku nos relashon ku Hulanda ta bon i mi ta haya ku tòg nos no ta poniendo sufisiente énfasis riba e importansia di traha riba e relashon ku Hulanda. Nos kier keda den Reino i esei ta nifiká ku nos mester bai traha riba e konfiansa ku tin entre Aruba i Hulanda i esei na e momento aki ta laga di deseá unda nos ta. E tin di haber hopi ku kon e gobièrnunan di Aruba a komportá nan mes durante e añanan. Foral e último añanan nos a wak ku diferente kompromiso a ser a ser será ku Hulanda i despues no ta kumpli e kompromisonan manera a wòrdu palabrá òf no ta kumpli at all i esei ta krea deskonfiansa, anto e bo ta haya di parti di Hulanda tòg ku ta eksigí por ehèmpel e Rijkswet, e Raft, pakiko? Pasobra no tin konfiansa. E si nos no ta traha riba e parti di konfiansa aki den Reino di nos parti, e ora nos ta bai keda hopi leu fo'i kas, e dealnan ku nos ta sera no lo ta na benefisio di nos pueblonan i esei ta un lastima. Lokual tambe nos ta tratando awe ta e geschillenregeling, esei ta e otro parti di e medaya, e otro banda di medaya i unda ku tambe nos mester ta realístiko, Hulanda ta e partner di mas grandi den Reino, e pais di mas grandi si kompará ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten i p'esei ta nesesario ku tin protekshon legal pa asina Hulanda, Reino, no abusá di e poder ku nan tin. I e manera pa bo evitá esei, e manera pa bo garantisá ku e relashonnan ta fair, ta ku bo ta laga un instansia independiente wak bo konfliktonan i duna su opinion di un forma ku ta mara tur e partidonan i esei ta lokual nos ta bogando p'e. Kimen na final di dia mi ta spera ku nos komo Aruba por ya madurá i hiba un polítika hopi mas serio, kambia lokual mester kambia den nos pais, e reformanan nesesario pasobra Hulanda riba vários di e puntonan aki nan tin Tur rason ku nos no por sigui manera nos ta bayendo. Sin drenta den e detayesnan, e diskurso ku por ehèmpel nos nos presidente di parlamento a trese dilanti ta keda den mesun liña di lokual nos nos a bin ta tresiendo kaba. Nos por diferencia di opinion si nos ta wak e diferente partidonan na Aruba. Ora cu nos ta kina na Hulanda, ora cu nos ta deal cu Reino, e ta importante cu nos ta laga tur diferencia atras, cu nos ta forma un front, no solamente como Aruba, pero mi ta haya tambe como Aruba, Corsou y Sint Maarten forma un front pa mustra cu nos pueblonan tin interesnan similar y nos mester lucha den un forma conhunto pa demostra cu aunke nos ta chikito, nos ke enfrenta e retonan di nos pueblonan y hunto cu ayudo di Hulanda tambe nos por yega na un nivel di bida hopi mas halto pa nos pueblonan y esey mester ta e meta final. Esei mester ta e meta final Patrick y ban wak cu ta bay sali afo pasobra na na final mi ke bisa bo tambe cu manera geschilregeling y hopi cos mas cu semper nan ta atende cune na final mi ta mira nada ta bin afo. Bo ta acorda tempo di fast ferry Patrick? E tempo e fast ferry despues a bin awo ta papia di geschilregeling cu nos tin un Un miyon di aña ta papia riba dje i hopi kos mas. Bo sa Pet loke ku a kapta mi atenshon ta mi ta sinti un preokupashon for di e miembronan aki di parlamento ariba e tema di enseñansa, lugá etsetera. E ora un kos un lus a sende den mi kabes mi ta puntra mi mes, bon ta kiko ta e trabou di e ministernan plenipotensiario aki na Hulanda tantu di Sint Maarten, tantu di Kòrsou i tantu di Aruba? Dikon? Pasobra nan ta sinti den Rijksministerraad tambe leu leu i dikon no ta toka e tema aki bisa nan ey shon nos tin un problema of kiko Arubahuis ta hasi pa atende esnan ku ta responsabel na Arubahuis pa atende ki asunto aki ki tur nan ta hasi pasobra Bo sa, e ta un bèrgwensa ora aña pasá bo ta lesa si bo bo ta ora ku e muchanan ta kla bai studia, nan ta bisa bo for di Aruba Huis, si bo no tin kas, bo No no bin tin mes. kaminda di biba, no bin mes. Es ta un manera pa stimulá nos hóbennan awendia. Masha mal manera, mal mal forma, mal style e señora ex director di Sociale Zaken a bay a bay tres luna el a bay Hulanda pa Aruba Huis. Piet, wasi bo ta topey nan pasobra segun mi te ainda. Tres luna el a bay, bo ta kòrda nan di no no el a paga penshun, un contract djis pa e por. Awel nan a fete, el a keda Aruba Huis. El a drenta Aruba Huis mescos cu bo ta drenta Hotel California. You can check out anytime, but you will never leave. Awel, eynan el a bay, el a fit su me, mep a trat'é nechi, dun'é contract p'e keda. Ainda mi ntende cu a pone un otro persona. Nan ta menciona cu Jocelyn Cruz, ex candidato riba lista di partido por, cu tabata gevolgmachtigde minister na Washington na Merca, E aparentemente lo ta un di e kandidatonan pa bira direktor di Aruba Huis. Pero manera bo sa habia un problema ku nos amigo Ronnie Wicks na ultimo ora el a disidí ken ta bira hefmen mas. E ora e e post a keda habrí, Jocelyn lo mester rèk un par di luna mas te ora ku señora Erasmus ku partido Raiz a apuntá Pa representa Raiz, pero ta pa representa Aruba, pero ta Raiz ta apunta e jefe na Merca, e ora nan a scoge señora Zulema, y señora Zulema awor ki ta den e proceso pa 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 screening un ke otro, pa keda kla ta dura un tres pa seis luna, dus mi ta kere Jocelyn ta keda nan na Merca pa pa wanta stoel cayente pa Zulema, pa ora Zulema bin e ora Jocelyn probablemente lo bay Hulanda, pero entre tanto e señora di Sociale zaken ta e keto bai e tin nan y pa ta kere pa ora Jocelyn yega ta bole pidi un par di luna mas pa e break e in pa e siñe anto asina aki nos ta keda rek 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 anto despues e ministro di finansa ta bisa no pero nos ta baha gasto baha gasto con bo ta kere duna contract na hende tin yen hende na Aruba Huis tin hende cu ta director di Aruba Huis cabe den laga nan keda manehe no bo ta busca un hende fe Aruba paga tur su costnan paga su Cas, su auto, transport, e cu famia, siendo bo tin hendinan. Anto kinan, ora Brian haci pregunta na Minister di Finansa con bo ta baha gasto, e ta rabia. Pero bo no ta baha gasto. Ta duidelijk y y mi ta hañando hopi cota No, mi. e ora ta bisa bay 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 check bay check bo auto. Sí, E ora check ta ken no no, sí. e pero yu di bo hefe tambe ta core un auto asina. Ya. Bo ta comprendiendo? A Ah, nivel esta ei. un bon comparacion, no? Increíble. P'esei, p'esei ora nan bisa, e mester bisa cu su tino, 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 berdad e no tin tino, Patrick. Pero boso kita pret, e no duna nos e honor pa nos bis'é cu no tin tino. E mes a sali bisa cu e no tin tino, pero e tin tino politico si. Awor mi sa conta cu e tino politico, pasobra e ultimo eleccion bo bay atras drasticamente den, den votonan. Ke mene ori? Algo no ta klòp tampoko, ni ke tino polítiko, pero en todo kaso, esei ta e situashon ku nos tin i mesun grupo ku tambe di parlamento ku tin nan awoki, tin hende ta bisa ku, bo sa, esaki ta un koko ta kosta pueblo hopi sèn tambe, no, i i e parlamentarionan aki tur no ta bai sinta patras, en todo kaso nan tin e posibilidat di bai business class, ta un otro kuatro, sinku mil florin, sinta seis mil florin e ta pa kada pasashi, kont'é be djes tres bia. Konte e dos tres shen euro pa dia na daggeldvergoeding, konte hotel, konte torno ku bolbi, bo ta mira ku e ta un dure grap i i i i e bon ta ku awoki bintikuater ora tei ku por lo menos nos ta tene nan un tiki skerpi, nos ta mustra pueblo kinan ta hasi, kinan ta papia, entrevista nan, pasobra e tempo ya nan ta bai mayoria di nan no ta yega reunion mes, nan ta bai seka nan yunan, seka famia, bai keiro. Pueblo ta paga no ta yega reunion pero awo nan no tin e luho y mas pasobra binticuater ora ta ey claba mane bolo preto na bruid pa mustra e pueblo di Aruba ken a yega ken no a yega ken t'ey ken no t'ey y esun cu no t'ey pueblo lo haya sa cu bo a cobra daggeld vergoeding cobra pasashi cumpra pasashi anto keda sin show up na trabao ke nos ta pendiente y esey ta e e e e e parti cu pueblo ta ta Kompartí ku nos i ta kontentu ku nos t'ei na tur kaminda ku tin e tipo di reunionnan aki pa pueblo por sigui kiko i kon nan parlamentario ku nan a vota p'e, kon nan ta representá nan dignamente na Hulanda. Pasobra e último biaha ku ta tin reunion bo ta kòrda Suen Ras a bai wak pelíkula asina el a bai representá su pueblo di Sabaneta ta mira novela di Netflix durante reunion di Eerste Kamer. I sin tabata pa prensa hulandes ku a gar'é bintikuater ora ku a publik'é, pasobra e otronan no ta publik'é, pasobra bo sa, gobièrnu ta kita nan propagandanan. Ora nos a publik'é, e ora Aruba haña sa. Nos ta importante konstantemente pa nos tei i p'esei nos ta bolbe gradisí e kasnan komersial ku ta sostené bintikuater ora pa nos ta tur kaminda unda ku tin notisianan importante di Aruba ta akontesé. E minister a bisa, e ta bisa, aha, ta Geoffrey Wever a paga pa boso bai Colombia. Mm-mm. Nos mes a paga danki na sosten komersial. Pero obviamente ku el a bisa asina Speed, nan tin un guera, nan tin un keskes. No, pero nan tin un keskes tambe. Pasobra pakiko bo ta yalurs di Geoffrey? E ta yalurs pasobra Geoffrey bini den studio. E ta yalurs pasobra nos a bai, nos a bai Bogotá. Pero nos un bai pa Geoffrey Wever, nos a bai pa un mishon komersial, un trade mission kaminda vários komersiante a partisipá, a bai i a logra kosnan grandi. Awor klaro bintikuater ora mester ta komersio paga pa nos tei, pero e echo ku ta aha ta Geoffrey Wever paga pa boso bai ta pasobra tin un keskes mi ta sinti ya kaba entre Raiz ku mep pero nan ta purba dèk'e. Bo ta komprendé? Asina mes. Pero Patrick, un otro kos tambe ku mi kier ta molestia mi ta e reunion, mi sa si pa trese ayera, E reunion cu ta bay tin un reunion di AILO caminda Minister Glenbert Croes, nos amigo Glenbert Croes ta bayendo tambe pa e reunion aki y e ta bay tambe cu e director di dao, este departamento di labor y pa mi e ta cay mi dwars dicon? Pasobra, bon, ademas cu e tabata poco malo algun tempo largo, el a bin trabao awo, danki Dios e ta bon bek, Pero e ta kaba bai ku penshun, Patrick. Anto e koi pa mi ta kai Awe ta su dwars ultimo dia pasobra trabou. ta tin un awe pasobra ora ora e bin bek e ta bai ku vakansi. E ta bai awoki e ku reunion di AILO ku Minister Glenbert Croes. Na Ke men Suisa. si bo ta bai reunion di AILO ta pasobra bo tin ku bin siña algo, atende algo pa bo bin bek atende esaki pa pais Aruba. Awor bo ta yega bek. Bo ta bai ku vakansi mesora i bo no ta bin trabou bek mas, pasobra bo a bai ku penshun. Anto e koi un ta sistema, ruman. E kamen tur snoep reisje bo a haya, bo no ta bai hasi nada. Un Ami ta haya ku afscheidfeestje. si abo ta bai mai ocho siman bo ta stop i Juist, un un afscheidfeestje ta. Pasobra kon por ta bo ta si ami, bo a bisa, mañana mi ta sa Marco aki dos siman e ta bai e ta bayendo ku penshun, anto ok laga mi e siman aki laga nos manda un reunion tòg pa tékniko pa atendé kosnan ku diaber ku bintikuater ora. Anto ora kaba el a bin entei mas pasobra el a bai ke ora. El a bai bishita un reunion por nada. Awel, esei ta loke mi ta referí na dje. Bo ta bayendo, gastando plaka pa bai ku un direktor di un departamento di labor, ora e bin bèk, loke el a bai hasi na Ailo, e no por aplik'é na departamento di labor. Dikon? Pasobra ku e ta bai ku vakansi di biaha. I e no ta bin trabou mas pasobra el a bai ku penshon. Anto esei ta e forma ku nan ta malgastá plaka di pueblo. Nada kontra Franklin Kock, pero hermano Pero i si esaki e ta kere Franklin Kock Glenber tambe tambe tin un pero Franklin vender Kock de pap. tambe mester tin un tiki konsenshi no mi ke men bo bo mes e gobièrnu kin gusta bo. Nan a stroba bo di traha tanto aña. Awor pa bo bai bo ta bai Suisa. Riba cuenta di gobierno cu daggeldvergoeding. Abo tambe mester tin tiki cuer y cara. Mi ke mester bisa Glenber danki ruman. Bay bo so. Of manda esun cu bo ke bay pone despues di mi cu ta bay tuma e trabou di director of esun cu ta keda e tweede man of e tweede vrouw laga e bay. Pasobra ami ta bay cu pensioen. Pero no. Boso boso ta zundra e politiconan pero boso tambe di biaha bula den avion di e coloso blauw bay Amsterdam bira bay Suiza keda misa cuanto dia un siman dies dia dos siman. Bin bek Aruba, bai ku vakansi, bai ku penshon. Ta ki manera di shouro di traha e koi? E koi no ta bon i nos ta kritik'é. Ayer mi a bis'é Speed i nos a bolbe bis'é awe, e no ta un bon desishon. E minister Glenbert Croes tambe mester wak e koki bon, pasobra esaki ta gastamento di plaka. E baimentu di Ailo mes mi ta kuestioná, pero si, oke, Aruba tin ku bai, oke, nos ta bai. Pero bai ku un hende, manera Speed a bisa, Ku ta bin apliká loke ku a disidí na Ailo òf loke a bai siña òf loke a bai negoshá òf loke a bai deliberá ku nan. Pero bo no ta, e hòmber no ta bin Aruba mas. Anto di paki bo ta bai kuné? Paki bo ta bai kuné? Paki di bo sèn no? Di bo salario? Paki? E ta bai trabou mas. E ta bai trabou mas. Awor pueblo tin ku paga pa boso organisá un afscheidfeestje pa meneer Kok na Genève, na Suisa. No na Aruba, na Genève. Ke men. Increibel, no? Ruman, den shelu y na Aruba Tur tur cos cos ta por. posibel. Asina mero, ruman. Patrick, mi ta, nos ta keda kla aki banda nan un rato. Mañan nos tin, nos, nos tin algun kos mañan. Abo mañan lo ta bibu directo. Mañan Aruba nos ta for di Colombia, nos ta for di Hulanda I for di ku Merka. hopi informashon. I mañan nos tin dos kos, i for di Merka tambe, for di Merka tambe. Dos kos mañan pa bosnan, hopi interesante, hopi interesante. Ya nos tin un entrevista kla kaba, nos falta unu ku nos lo hasi mañan, pasobra a boso tur ke sa kiko ta pasa i ku ken i kiko ta futuro di hopi hende na Aruba. Wèl, Aki den Enfoke, via 24 ora, via Radio Boguia, via Dutch Caribbean TV, via YouTube di 24 ora y Facebook page, lo bo bay haya sa tur cos cu ta di interes pa bo. Mi kier bo pone bon atencion y nos ta bay topa tambe djabièrna cu dos persona Aruba cu abo ora bo scucha entrevista aki lo bo keda masha contento di mira di nan na Hulanda. Nan tabata na Aruba, awor nan na Hulanda y bo ta bay papia cu nan, mi ta bay combersa cu nan y abo lo scucha nan testimonio aki for di Hulanda. Patrick, nos ta topa e ora ey mañan cu Dios su poder, abo, ami ta papiando Hulandes, abo papiando Spañó y Mark Benson papiando Ingles for di Miami. Danki Speed pa e pase bek y danki na abo cu Marco pa e cobertura for di Den Haag Hulanda. Y nos ta spera mañan hopi mas informacion for di Kikkerland y tur locual ta acontece ayanan y bo mesa Marco ta rabia pasobra e tin hamber y mi ta kere ta dilanti Mercury men lo digo cruza caya bay cune na e restaurant chines y nan ki dou boso dal den gachi mande un cerbes y nan Pa asina e kalma, pasobra e ta rabiá pasobra nan a mustra su pianan sexy ora ke ta kana na Den Haag. Sin kita muchu mas pa ora aki shownan a bira eksaktamente dos or mas diesocho minüt aki na Aruba. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá mashá ku tur mèrdia bo ta skohe pa sigui Enfoke aki na bo guia atrabes di bintikuater ora dòt Com a traves di Canal 55. Nos ta aprecia esey masha y nos ta primiti bo cu mañan merdia nos ta atrobe n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Mañan nos lo tin cobertura for di Bogota, Colombia, cobertura for di Den Haag, Hulanda y cobertura for di Miami, Florida. Pasa un feliz atardi y te mañan, si Dios ke. Na Wexero Preto y nan tin loke abo tin mester pa asina bo kamber fria friu friu y si bo mester piesa nos tin piesa pa bende bo pa bo dryer, pa bo wasmachine, pa bo frigidaire, pa bo airco nos ta bende gas tur esey nos ta bende na Cool Squad aya na San Nicolas. Candle oil ta e miho azeta, boter kora Tapa preto. Esey ta den tur supermercado bo ta haya candle oil. Azeta pa motor, azeta pa transmission, azeta pa motornan two stroke, motornan diesel, etc. Etc. Esey ta loke bo ta haya di candle oil den tur supermercado. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi, dos, Tres i kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Kumpra bo katochi pa diferente wega i ku premionan gordo gordo ku Bequi Lottery. Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di e servisio di Ecotec awe mes. Taco Bell ta keda na Santa Cruz ku su drive-thru, Sasaki Weg ku su drive-thru i nos tin un restaurant patras di korte na Kinikini Building. Pasa bishita Taco Bell, e fast food di mas barata na Aruba. Alto Car ta bende bo autonan di coriente, nos tin nos personal pa cera bo deal mesora aya na Alto Car. Nos ta bende taira, nos ta bende bateria y hopi cos mas pa bo auto ta contento riba caya. Bo auto tambe merece di core salud riba caminda. Problema ku sangura, fruminga, kakalaka, raton, awal e ora ei bai mesora na Primito Pest Control, e raton matadó. Yama nan awe sinku ocho ocho 4000 òf pasa na nos kiosko ku tin pariba di Subway òf tambe pariba di Nagico na Dakota. Restaurantan di Wine and Dine ta sirbi e pueblo di Aruba. ku nan kumindanan hopi dushi mes. Bo tin Café de Plaza aki na playa, bo tin Surfside Beach Bar, banda di kura di aeropuerto, bo tin Ke Pasa tambe. Ku tur djaranson bo por saboreá asta sushi, kome kantidat di sushi ku bo kier pa un solo preis. Bo tin Salt and Pepper, bo tin Fishes and More, bo tin Mumba ku tin desayuno, lunch, dinner i ambiente. Hadicurari tambe, meimei di turistanan. Nos ta ei pa bo aya ku e restaurantnan di Wine and Dine. E klínika dental di mas moderno na Aruba ta di Ernesto Bermudez Dental Solution. Hasi uso di nos servisio si bo kier yena djente, ranka djente, Laga bo djentenan keda lombra nech blanco blanco. Tambe na Dental Solution nos ta pone implante, corona. Pasa serka nos na Piedra Plat pa bo disfruta tambe di nos servicio. Airtec ta bende bo airco anto na bon prijs y nos ta deliver airco tambe. Nos ta bende pieza. Nos ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool. Yama awe 583 9944 y nos Ta deliver e airco pa bo sin problema. Bolas Criollas, Balls and Dolls ta bay tin un competencia di bolas criollas dos, tres y cuater di juni. Tuma contacto cu shete cuarenta, diescinco binticinco pa pa asina bo inscribi. Damas, caballeros y juvenil. Juvenil ta bay ta gratis y pa e otronan ta bay ta cincuenta florin pa cada team den e competencia aki. Apex, e miho cement. Empaketá na Aruba, fresco, pa bo hasi bo trabounan di konstrukshon. Tuma kontakto mesora ku Apex, pasobra nan ta bende blòki, pavers i santo tambe ku bo tin mester pa bo trabou di konstrukshon. Post Aruba NV. Tin awor aki nan servisio korporativo. Esei ta pa servisio di kurir, servisio di bode, hasta ora di entregá. Nos por laga nan firma mesora pa ku e dokumento a wòrdu entregá. Nos ta hasi entrega di invitashon, hasi uso di e servisio korporativo di Post Aruba NV. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un suma di plaka pa asina bo hasi bo soñonan bira realidat. Un beibou na kas, un trip, un fakansi. Bai un rato na Island Finance y nan tin e suma cu bo tin mester como loan. Blossoms ta habri cinco or dja tardi pa bo dinner te cu dies or. Dushi cuminda, un bon ambiente aya na Blossoms. Pasa bishita nan den e area di Palm Beach. Memey di turistanan saborea bo cuminda. Gloria ta kaminda ku famia i amistatnan por pasa ratonan dushi, bai wak un movie, bai saboreá un kòfi na Starbucks, pisa pizza, ice cream, let us eat. Fo'i mainta bo por sinta trankil, tin wifi, hasi bo trabou, saboreá bo kòfi, un desayuno. I mèrdia, Sizzle ta habi diesdos or, PF Chang tambe t'ei ku dushi kuminda, Olive Garden ta warda riba bo. P'esei, bin Gloria dianan aki. Pasa gloria, disfrutá tur dia di un sine, un movie i momentonan inolvidabel. E muchanan tambe bo por laga nan hunga na Stay and Play. Pasa rato dushi ku e área di hunga. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora, pasobra nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart System Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nos tin patruya riba kaya. Yama nos awe Pa nos hasi bo instalashon di di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi, 588 4259. Atco Heavy Equipment tin e trùknan pa lasta bo kònteiner. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga bo tereno kla pa trabou. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi, kualke tipo di dak, nos ta atendé ku e asuntu di dak. Kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, A to Z ta hasié pa bo. 7 41, 48 10. Office Systems Aruba tin e stul ku abo por sinta oranan largo sin ku bo ta afektá bo lomba. Sit on this di Office Systems ta e stul ku abo tin mester. Frankrijkstraat dies ta kaminda bo por haya bo stul di Sit on this ta Office Systems i tur material tambe ku bo tin mester pa enseñansa. pa bo hasi bo trabou komo maestro, dosente i tambe pa bo negoshi. E materialnan ta ei. CarQuest ta kaminda bo por kumpra tur loke bo mester pa bo outo. Si bo tin piesanan ku bo ke manda buska pasobra na Aruba bo no ta haya piesa pa bo koi kore, einan ta bende bo. Bo por kumpra air filter pa service bo outo, fuel filter, oil filter, azeta, bateria, wiper, tapijt, tapi wiel, bombiyo, hopi kosnan tin pa bo aya na CarQuest na Piedra Plat. I si bo ta bai biaha, no lubida ku Fast Ticketing Branch ta korda bo ku nan ta bende bo bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo kier. E kontakto personal ta loke ta konta awendia i si bo tin ku hasi kambio riba bo ticket, nan ta yuda bo kuné tambe. Ecogas ta bende bo e bòter di gas. Ta tanki flip, drive-thru, pasa, paga, nan ta saka e bòter bashí, pone un bòter nobo yen, limpi pa bo bai kuné. I si bo tin gas pa uso komersial, bo ta hasi hopi uso di gas, nos por instalá un tanki i mesora bo por yama 592 7292 i nos ta bin yena e tanki segun e nesesidat. Kòrda tambe ku ta bai tin un kompetensia dia 27 27 di mei na sentro di Bairro Brazil, un kas bon Taekwondo Cup. Nuebe ora di mainta e ta kuminsá i muchanan Por mi mira e competencia aki cu ta un un qualifying pa pa cualifica pa un competencia final. Muchanan ta paga dies florin, 12 aña bay abou y 13 aña bay ariba, 15 florin y bo ta bon bini por ta bo yu tambe lo por gusta e actividad aki pa asina bo tambe of e deporte aki bo tambe haci e deporte di taekwondo cu ta bon y ta algo cu bo self defense tambe e ta hopi bon. Corda tambe riba Ultimate Landscaping cu ta bende bo bo pochinan di mata, vitamina pa mata, mata tambe nan ta bende bo y haci un hardin bunita, mata pa paden, mata pa pafo, mata pa veranda. Mata pa oficina, nos tin tur pa bo y nos ta na bo conseho tambe, nos ta bende vitamina tambe. Yega cerca nos na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat na San Nicolas. Y campeon ta corda bo cu nan tin e pisca pa bo. Filet di tuna, mochi di picuda y pisca cora na mochi pargo. Y si bo ya pica tempera, pandushi, drigidek, banana, yega nan, mainta bin stoma bashi, pasobra bo pastechi, bo kroket y bo hamanek ta warda ariba bo.